Well, ni mwaka yumwe na mieri ana, mwaka yumwe na mieri 10 ni etiere. Okay, gatwambiririe, Gichunki tayari? Okay. Mwaka yumwe na mieri 10 ni etiere, na indi twithirwa tukiringa kura cia 2027. Na tayari gukara yaka siasa, you know, okay, tika ciambiritie, tika ciendelete, because recently ni kwithiritwe kwina miario ya siasa hapa na kule. Na kando na miario ya siasa, nende ni kwithiritwe kwina delegations iria ciambiritie kwithirwa ikioneka wita kuntu mwanya mwanya, ciambiririe wa Munyoro, na ara Nyeri County kwa former deputy president, aini mutongeria wa kiama kia DCP, Rigathi Gachagua, nende ni cirenamire bwa Irunduni, cie State House, cie Karen, na ndiunga ici imaanisha atia, delegations ici kwithirwa ijiitwa, iitanwa iita kwa maita. The other day, ni twonere delegations ya nkuruki ya antu 6,000 bara bari baumite kaunti-ini ya Kiambu bari State House icho, nario ni kurari na ndiunga ingi kana delegation ingi ni irari State House ya kuma kaunti ya Meru. Ni ndiunga ithiritwe, well, yina nkucheno ciayo, tukumba kwithirwa tukiariria kiri mubango wetu nkia siasa utuku baruari. But karibu sana, twithirwe tukiariria ndiunga ijiri ciimaanisha atia. Meru ni njeri kwiri one term, two term. Well, atongeria bonthe kaunti ya Meru bara bathuri na kura, bonthe barua ni two term. Awe nawe uriuga atia? Karibu kiri mubango wetu nkia siasa utuku baruari. Turanie kwithirwa ni njeri ku Meru iri, ni two term, ni one term, ni Kenya Kwanza, ni wa Munyoro. Atwithire tukiaraniria na utuku baruari, turi na kuma rutere rwa bwana Eric Kimathi, ni mutaalamu wa mantu ya kisiasa, muthuji wa mantu ya kisiasa. Karibu sana, Eric. Asante sana. Thank you very much for coming. Asante, Martin. Asante sana. Turi na Mheshimiwa Peter Mutuma Kalembe. Asante sana. Waua ni excesses and wastages. Wastages. JKF. Jomo Kenyatta Foundation. Are you still there? Bwi kuo bado? Tutiku. Bwi kuo na butikuo? Ari twetaira baruga nontu gwachainirwe. Nechainirwe batu twina na profitable organization na chairman njwa. Na twerwa twi excess and wastages. Excesses and wastages. Ii. Nandi, twina mieri 8 tuteta nao. Yes. Buteta bodine? Tuteta bodine. Wow. Na in fact, inya chair wetu naritaire. Na aretire ou mysteriously. Mysteriously, inya tutiretwa. Twirwa agwita. Nandi turi au. Usijali, Mungu ataleta. Yes, uti thina. Thina ndula. Turi na Salesi Thuranira. Well, uyu ni kaju ka mutumwa, uyu ni voice of the voiceless. Awe. Nani ni Martin ya Chungi wa Ndula, karibu sana kiri mubango ya Chungi Siasa. Twi imwe kwa imwe kiri mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook, YouTube Weru TV, Facebook Weru TV, Facebook Weru FM, na nkuruki no tuwate kiri www.werudigital.co.ke. Make sure no ukuma kiri website iu, withirwa ukiona ni bibi kuendelea, ukona kameme, ukona TV. Nkuruki no download we, I mean, app ya Weru Digital kiri Play Store, na ukethirwa ukiwatana na batu imwe kwa imwe, ona ara kuonthe ukethirwa uri mibango yetu yonthe ya Weru TV na of course ya Weru FM. Karibu sana, aranire na batu kilukira namba cietu cia thimu iri au nthi ya TV eku. Nkuruki no withirwa witutumira message kiri 23578, niyo namba yetu ya SMS, namba iti na marai, na nkuruki wite kiri Facebook, aranire na batu, tia comment eku, tukethirwa tubithoma, twite na mbere na mubango ya Chungi Siasa utuku baruari. Karibu sana. So, Salesio, what happened ntuku ya Juma? First of all, mbere twita kiri rwari rwetu, because Juma, I understand no ari State House, right? Ndari no. So, ibao beti no wetana na imbi wetiri? Okay, thank you, Martin. Yeah. Kiuria kiu woria gikiega. Mbere ma nkethie muraithiria wa Weru TV na muthikiria wa Weru FM. It's been long. Yeah, by the way, utire chunkine. Last year. Yeah. Turi nkwona nwikire the signature. This signature always. Ka wirwirwo nega na bado? Eh? No nkurombagia senator. Oh, okay. Good luck. Thank you. So, mbakethie, mbere ndi sawasawa, ngacokera Ngai nkatho niuntu bwa kanya gaka, na inya we ngocokere nkatho niuntu bwa gutwita mubangone juju, kenda tumba kwaraniria na Mumiru. Ntuku ya Friday, it's true, indari State House. na State House i president wetene, na etene through the elected leaders, baria bari in office. So, netene through the senator, through the governor, the MPs, nominated MP, women rep, na MCAs. Na each of the leaders ibai their own slots. So, ibo bathithagia invites. O muntu athithagia invite ya antu bawe. Na atetene ni agenda inyingi mono. Ni agenda mbere ma ijiri, number one, kunenkana report card ya we wengwa ja president, jaria athithitie. Number two, Meru inairi kiri agenda we development. Those were the two main agendas. Jaka kwari na mantu jamaingi. Yes. So, why are they complaints ati kuri antu babatirwe Nairobi? In politics, Martin, kiria mbijite kwerwa miaka imikai iria mbithiritwe ndi siasene, utiumba kwendwa ni antu bonthe na utiumba kumenwa ni antu bonthe. Politics is normal, it's like that. Na siasa itiagaga ndwa, na uti siasa perfect. Uti muntu perfect. Uti mwanasiasa perfect. Na uria gwakarire on Friday, delegation ya governor netitwe antu 500. Na kiri antu 500, wakinya ngitine rukiri, ikwari na slot ya MCAs, invite cia MCAs, bakuruka ngiti yao mwanya, MPs mwanya, women rep, o every leader, antu bawe mwanya, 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 mwanya. So, bwakuruka, wachekagwa in the computer, nontu kwi mariitwa jari ja kusubmitwa a day before. So, waura computerne, already you are not invited. Kuri antu bejire mathaa ja gintu thaa 5, almost mucemanio jwitite kuthira, basi imwe, antu 61, na Nissan ijiri. Fortunately kana unfortunately, muntu ugwitwa Franklin Karuti, na arombi, ni chief of staff, kutethereria baria ba State House ku identify antu baria beti be listine. So, igita riria babakinyire, they were not in the list. Ni baretere gituma mono, bauga Karuti atikwenda bakuruka. Na bamuura. Actually, natamburangire. Physical? Yes, physical. Natamburangirwe inya nguo, baria bamutethereirie. State House? Yes, kienine. Kia State House? Yari gate BC, nio twakurukaira, kieni kiria mbuga ureta urakiona uria gikari. I have not been to State House. You have not been State House. So, ikienine ti State House ndene. Actually, Karuti inya ata attend mucemanio, amenya what was happening. Ni untu namanite the entry point ya kutetheria the checkpoint. So, au nio bamumbuthukire, bamuura, bamushambulia, but he was saved by the GSU baria bario. So that was one of the scenario iria yahapenire. So bantu baa bejire batiti kana? Batari invited, but we get information kuri one of the leaders, an MCA, actually wabaretere. Na already ena slot ciawe 30, abaretete. No, are you buying that, Eric? I'm telling you because I was there. So, antu bauma Meru beta State House bateti? Yes, State House, yes. So, baibo batheta bakiuga batari? Ti bateti ki list ya governor, but nandi bejite na list, bejite bari na riitwa riao ria MCA. Oh, okay. Ukugwata? MCA uriku? Ntimugweta riitwa thaa ii niuntu kwi investigation ikwendelea, and we have reported to the DCI for investigations. Okay. Yes. So, kintu kiria ngiguchuria, Eric, ni atiri, delegations iji igwitanwa. Yes. State House, I think, Meru, this is the third, fourth time or so. Yes. Ciitite, betite atongeria ba county ya Meru. Karen, delegations akwe ijiri, I think, Irunduni uncountable. Yes. So, iciambi from where you sit? Bwega, Martin, ndacokia nkatho nontu bwa kunera kanya goro bwa narua. Yeah. Kankethi inya good friends bakwa nontu bwa kwona kanya na kwaraniria. There are two things I pick from tours iji. One, ira ciambiririe, ciari ku calm temperatures. You see, menya, one can be political, two, strategy, kubanga, kwonania mantu jetite bwega. Na The last one, iji irathirire, kambuge, you could see there is atongeria bonthe bakarite nthiguru, ibakwaria rwaria rukari ja rumwe na gupush agenda one. But mwire o witene, uria witene nwena advantage ya gutumira platform iu kugeria gusukuma agenda yawe na kugeria kwonania nontu atuge, since nthuki mbithi yaukirire, since the finance bill, na kwithirwa kwina mwanki na nthaka na young people bomba kwithirwa bota utu bwawe, ikwithirwa kwina mbica itibui na thirikari iria twi nayo kiri Akenya uria bombete kumireceive. Na ugategera, na inya polls ni ikuthithwa na mbi, ugategera relationship ya thirikari iria twi nayo holistically, na relationship ya Kenya ititite bwega. Lakini nandi no mwanka nawe mutongeria noe abange mibango iria akageria kugeria. Purely tuga siasa i perception. Ku create a perception, things are moving, na mantu ja gwitikanira. But at times, mbugaga Martin, wi mutongeria, utiumba, for example, wi mutongeria, ngugi igitawa na ngugi ikionekaga, mwananchi no wonaa ni kubua na mantu ja kwenda. Ma mwananchi no bati kuwa, nontu no ku receive, because it's a service. For us who offer services, client no mona, no weja feedback, akethwa service ikari ata, ni kari bwega kana iti kari bwega. Kou one, I pick one, kuma riria ciambiririe, there were more political to calm temperatures cia Kenya, nontu bwa, of course, uria kinya rutere rwa uregani rwithirwa rwina murutira na Kenya that things are not moving well. Na thirikari nayo ni kwenda kuonia things, kwenda kuonia grassroots na atongeria kubaraniria, bayo space kana bayo time, na kugutuma grassroots leaders nturene kugeria ku emphasize things are moving na kwina hope. Kou kia mbere ma, it was purely to show thirikari kuonania kanya kweja na hope that things are moving. Kinya kerere kirio, gituma kirio, kana mantu jenderete uria jenderete, kana uria bukwona thirikari jegete kuthithia, there are steps bombite ku take gukinyanira, lakini no mwanka itumire grassroots, atongere ba grassroots, at least kwenderia. Nontu rikana, riria baromba kura, tukambiria uu, ikwari na wirigiro bunene mono na expectations ya gukinyanira mantu mwanya mwanya. Lakini gwakinya gatigati gukona jeka mantu jati ukara bwega, no mwanka thirikari coin a way of communicating na grassroots leaders, kenda babatetheria gwita nturene, kwenderia kwona uu mantu jetite bwega. But the question is, why would you emphasize things are moving, kana kwengeria gwita grassroots at the State House kubereza, na already, if your project running, for example, kethwa ithoko gwaka, kethwa icibitari gwaka, Kenyans are seeing, kethwa SHA no mwanka ithirwe ikiwaka, igita ngugi, kethwa itigwita ngugi, of course, mwananchi nyo amwira ni gwita ngugi atimigua. Kia mbere ma, ngi pick on that is that it's political. Two, it's also an opportunity for atongeria kugeria, because purely atongeria bo baretete supporters ba. Na supporters baba, inya bo bakuria biuria kiri mutongeria uria ubetite. Kou it's also an opportunity for grassroots leaders gwita, nontu tuga mubunge no ti kwira president. Kou it's also important supporters bau bete methene. President nyo abere nontu nya problem mubunge akwigua ating'aniri na nogi mono mono. Nontu bwa kwithirwa things are not moving as they expected. Kou You know, Mheshimiwa Kalembe, nanga nkiethirwa ntirari very keen, lakini tikurikana kwethirwa kwi murandi ju president araugire ni yu yuri jwa mirandi iria bekanirite. The other thing ni kwari na charter basainanirite na akari ba Meru. I think these are icio follow-ups ibati kwithirwa ikithiatairwa bo mbere, because I am very sure, Salesio, na from what I heard, president akiaria ni ati kurari na mawirane yangi amayaru yarekirwe yoro, including dualling ya barabara ya kuma Makutano Embu Meru. Promises ingi ya barabara iraweterwe cia somewhere Buri kwa ba mheshimiwa nao. You know, I expected, like, because i stock taking, twirwa barabara na kuuma na mwanka kuna nethirire, ndamu iria twaburirite mwanja ciathirire, thoko na ciukinya kiwango kia nona. You know, I expected mantu ontu aya, Mheshimiwa Kalembe, kana kiri charter iria twandikanire ni eyi, these are the things iria tumbite kwithirwa tukibuingiria. Twi mwaka jwa ithatu thai, Kalembe. Akwa ni ndura ni kubatere gwita uu. Nontu maendeleo jabatere kwaria nkuruki ya uria tugwita kwirwa. Maendeleo jabatere kwaria na chongwa, na mwananchi akaigua e comfortable urathithirwa. However, ndura mbere tutirauga no atia, untu bunthe bukiambiria no mwanka muntu akandikira conflict of interest. Kintu kia mbere, uni ndita ngugi na thirikari ya county. Na nto murengo jwiku kana jwiku jwa ngavana, either Munya, ngavana Mithika, Mutuma, Kawira, everybody. Uni ndi na interest ciakwa na mwananchi. No nkara nkitetaira, no nkara nkiaragia mantu jawe. Na siasa ya thirikari kuringana na urongo buria yaririe, kana morongo jaria baritie, already ibonete igita, karitite kwandika menemene tekeri ya Medi Perez, kari kuthira. Na buria bomba kuthithia, ikwambiria nandi gwita antu, like, a divide and rule and corruption in a way, bantu bae corrupted mind ciao, nikenda at least kwonania kethira mantu jaria uria Meru ikari thaa ici, nontu i red zone. Kiri ti uria ikuritie kairi UDA yonthe, kwona kila muntu aina athuki mutwe. Thaa ii kiri thirikari ya Ruto na ajumbe, Meru mwanka thaa ii red zone. Riu tumwona uti mujumbe wika meeting, either ati mugongo Kindiki, ka ati mugongo Ruto. Yes. Itweti mucemanio jwa mbere. That time ndi director Jomo Kenyatta Foundation, but uu ndaregere gwita. But itwathingatire nteta. Me tugeta kwirwa nto cia urongo tu. Na bandu no tegere inya president arari ku kitha no athingatite. Augire barabara ikuma Kirachene, ikeja site, igetira Kirua, ikaumira Gitimene na igeta mwanka Mbaria, barabara iu ni ya Mutunga, na Itigania. Kou nukwona uria akuiyiri kigerio, akaraja mwari ungi bakara nthi na muthaka ungi wetagwa Mutethia, bakunengerwa kigerio, aije kintu kionthe kiandiki na karamu, ni answer. Na ukimenya kiuria kia mbere ure, "What is your name?" Karimi andika, "Mary Karimi." Mutethia ategera, ona answer number one, i Mary Karimi. Kou biria biabathirwa ni i mwandiko. Mwarimu akibacokeria. Kou inya Ruto akiaria, kuringana na nteto iria areria, aria arafinditwe ni ajumbe. Arejire aria, na ona inya akwa is embarrass. Auga barabara iu ni ya Mutunga. Acoka auga, "Oh, kairi," auga, "Oh, ni ya wewe, ni ya wewe, Rindikiri. Ni yako." Nontu kwi ingi akuthomete Rindikiri, na kwi ingi arathomete Rindikiri na ingi ithatu. Kou ukeja gutegera urongo, nteto imwe itibatare kwithirwa ikiita kwirirwa Nairobi. Kinya micemanio iria ithithitwe ndene ya Meru, ni enough jaria twiri jakomba utimiswa. Na jomba gutimiswa, tukauga atiri, yes, oja ugauga dam fulani ni ujuria antu ibakunywa ruuji. Riri ti igita ria promise. No, ni igita ria mathithio. Twajona na antu bacarekea mathithio jariku? Mathithio jau. Na nkwenda ukwira, iromba rimwe rirombi ria rwa Meru ye city. Ye city. Ruria ni kiroto kia iguru na nthi. Ni. Kintu kia mbere, tutakinyire kiwango kiu gia kwethia Meru City. Already no batu tutura tuthunu, tunyomba turia tutura twa tene. Mbere, assembly kwi ngugi ibatere kurita, igatonyithia policy iria ibatere kuthwa, city inyomwerene, na mantu jamwe jaria babatere kuthithua, na investors bakambiria kuinvitwa, tugacinda bairi bathatu, at least, nthiguru. Meru town peke yake. Atuike Meru town, Wagaiti. Stage inga wa thaa 10. Yes, inga wa thaa 10. Stage iriku? Stage main. Iri wira ya stage inga, iriku? Inga wa, itikinya thaa 1. Yes. Angwenda gukura uma. Irua ni extend mwanka later. Let me tell you. Okay, kwamba ni extender. Na thina yetu i security ya stage iria. Okay, kwamba ni extender. Nduka iria cinganga wa Meru, twatigara ikioperate, Makutano 24/7, I think Meru ni batere kwithwa ikigithata. Igioperate, ura wona igioperate. Lakini nona iingagwa mapema sana. By the 4, by the 3, uu uti nteto ikwenderea. Na iu ndio bukuga yethue mbio. But I've seen kinya Nairobi kuko tuka. No problem. Bakamataira njirene, stage ke iingawa. Nthikira bubwa ndura, tutakinya kwa city. Na ya city, as we speak, uu mantu jamaingi mono tubatae kuthithia. Kenda yumba kugita atia? Gutonya kirwankone kia mbio kia city. Kwou tukairia antu, na twambirie kuba huu tukibonagia jeka kwi mantu jetite bubwega, whereas that antu bongo ibo batere kwigua atiri bagutongwa. I maendeleo. You know, I believe that i akirine ya Salesio ari wita pessimist. Ena right yewe as chapter iria yaraiga right ya Chapter muntu, kinya akenda umbita nguku, ena right yewe. Kumbita uria akumbita, nukwigua? As much a clarify biria biutumaga kugita atia, auga uria akuga. But ndura ankwire, president gwita antu, every time and then kubaeja promise. Tukathithia, barabara ni ijite kuthithua. In fact, kwi barabara imwe araugire yambiritie Uhuru, ni yathirirwe kilomita 3, I don't know ketha ni Central Imenti, I don't know, auga already ni completed. Kwi araugire ni completed. I think South Imenti, auga ni completed. Ntikumenya ni iriku, ka find out, lakini mwankira thaa ici, kinya ugekutha thirikari kwi ikuga ni kuthithia, ni performete, ti uria twathuganagia, nkimieja marks thirikari ya Ruto uria performete i 30%. Uria mbumba kumenya. Salesio, approximately burari antu bana State House? Gwitiki turari almost 4,000. 4,000. Yes, approximate. So 4,000, antu 4,000, Eric, na fununu iria ndi nacio, baranenkairwa thiringi 10,000 10,000, that is a whopping 40 million. Yes. Mbeca iu ciao ciumite na ciambi. You see, au nio nandi thina ikwijira, Martin, na ntina thina antu gwita kurumaga antu State House. But also, we also need to understand, the moment twitire kwewa, twitire twanenkerwa gantu, either kwina gantu ka delay, because it's a taxpayers money. Ukeja kuthura only 40 million, kwina bangi barari nyuma, around 6,000. Yeah. Na barari problem na same, same mbeca. Why would you continue? Me twarwaga nontu bwa handouts. You see, the moment twauga handout itibui, are they sustainable? Program ici cia thirikari we are fighting, tukuga atiri, ciga achievwa. Then, kinya utiri kwi mbeca, president agwita mukone jwawe, muchara jwawe, seriously, 40 million kunenkera ananchi na ti bamwe. Atirona inya muchara jwawe, atirona inya muchara jwawe. You see, na we itukaga service. Ma kaitikinyanira, na ikeja kwithirwa musukumo jwa kwithirwa batwa tukanenkerwa handout, then ikwongera umaskini, nontu ukamenya kwi barabara imwe iriwa ntuku iu, kwina service imwe itakinyanira, kwina either SHA or a service that thirikari ibati utwa. Menya kia maana mono, Martin, tuthuraa thirikari kenda itukiritira na environment ya kuita ngugi cietu, turi tuita ngugi cia na mwananchi ita ngugi, na thirikari itiumba ku absorb antu bonthe baandikwa thirikarine. Of course, there is an environment. But the moment tukana aru nandi tunenkerwe 10,000, I assure you, kwina barabara iri au, budget yewe itioneka. Two, kwina mbeca, ushuru bu turiaga, kwino, na itugwaga kairi, Martin, itwaritie rware ru. Nthiguru iji Kenya yetu inayo, iti thina resource. Mismanagement ya resource. Ikeja kutha tuketha tukaeja na mbeca every time, then of course, mantu jaria jabati budget ina itomba gukinyanira. Na ingwitikaniria my brother, kwi kio mention. Auga ikeja kwithirwa thirikari yakara iturikanagia urethithia. Itibati kwithirwa i thirikari. What's supposed to be done is service ikinyanire, mwananchi one service iria, na mwananchi no ukamua, no ukauga, we nakumba i, nakwona thirikari ni tibwega, kenda iba mubango jungi kana iba term ingi ikwendete ku govern. Kou to me, I feel wastage na mbeca itukwejanira, Martin, icio ikutuma mwananchi aigua buthuku. Na inya ti uria thirikari performete. Because they feel like kubo ukweja na 10,000. But kwina ntura iti stima, right? Na rwari ruru rutakinya, rwari twambirire kwaria from the first day. Kwina dam twa promise itu na Azam, but ikeja kwithira ruuji rwi Buuri kana rwi place fulani. Mwananchi nyoro onere safari ya gwita, atingiona kanya ga gwita we, gwita kugira 10,000, nontu naiji biashara, omba kurima na akona into bia kuria, na bia kinyanira. But kwina kasumba ithirwe na anasiasa, of course we are politicians sometimes. Lakini culture ira twi nayo as an African, tutena antu betu bakara bwega, betha bena service. No mwanka betherwe be dependa. Na ikitumi katiba yetu 2010, Martin, tukuchia twingwa, itwendaa kuthiria thina iria ku depend. For example, thaa iji, gavana abagwita kuromba, ona haria, na katiba ni Na devolve. Ni devolve functions. Why on earth, seriously, Martin, still devolve functions? Ntugwita kuromba nariku? Naria. Na ichibati kwithwa chi directly, regardless whether u support thirikari, or do support thirikari. Still, function cia gwaka thoko, whereas of course, i agenda ya thirikari. But remember, these are functions cia county still. Ikeja kwithwa function iu chifuatite resources. Thirikari ya twinayo thaa ii, bo baije priority ciao. Lastly, ikeja kwithirwa function cia agriculture, tugweta kuringira president mpi nontu bwa gutwaa mbeu cia kubandithia ng'ombe na mbi, na still that's the function ya county. County. Resources cibati kwija kwithirwa ichiri na jauju, nontu mbeca iboti gwacio na aria, icio tuma twewa 10,000, unless we speak it out. Of course, president, we have a respect inene mono, niguo mutongeria wetu. But you promise function cia county, cije mashinani. Kenda at least thirikari iji ikwa igatuturia maru. Menyo, seriously, uria gwakarira turaturaia maru, twewa kiria twabati kwithirwa rightfully i share ya county. Thank you. Salesio, no kuwata bau Eric akua? Mpaka nya respond. Yes, please. That maru tutulia. Thank you, Martin. 12, 15 years into the new constitution, no twite utuliria national government maru kuromba mirandi ira ya devolvirwe tayari. Thank you, thank you, Martin, for that. Mbere ma ngicokia mpampe mention bumwe my brother amentionere mantu jairi. Number one, na ingwitikia inya Eric aku mention the same thing, mantu ja thirikari gwita kuuga imbi ithithitie. I think ti untu bubweru. Mheshimiwa Karembe nari MCA 2017 to 2022. Na ibetagwa State House. Ni Uhuru ibeti State Lodge aja uju many times, severally, na na attended those meetings. Inkurikana there is one time I was in another media house, na indakampanire Mheshimiwa Karembe, at least take a documentary ya imbi athithitie. Why were we taking that documentary? Ikwonia antu na gu showcase what he has done. So ti untu bubweru, nubati kwonia antu imbi ukuthithia. It's not a crime. It's not evil kwonia antu imbi ukuthithia. That's number one. Number two, akugweta mantu ja kuuga Meru kwethua city, ikiroto gitiumbikika. Governor Reverend Isaac Mutuma Ntwethinkia agu constitute board ya Meru Municipality. One of the terms of reference na mandate iria baere, iku work out a plan na ku ensure within the next 12 months since the inception, Meru ikwa city. Na iji kwina mitaratara na kumigweta, I appreciate. Kwithirwa jabati kuthithua ni bunge, county assembly, kwithirwa jabati kuthithua ni the county government itself, the board itself. Mantu jau ti ajarathithua. They're in the process and the process has been initiated. Na ki president ku appreciate iromba ria kwethia Meru a city, naugire one of the things iria agatethereria, number one, ni barabara. Na already ni ciallocatitwe 2.5 billion, na na mention rimwe already iria ciri in the progress na cithithitwe. Na turi Amiru na twina metho na ituciona. Na agwetere imwe njira ya Coca-Cola gwita mwanka Kithaku ni ithithitwe. The other thing naugire iria ciri within town, that allocation this new year ikathithua. So we are yet to wait and see cikuthithua. Na naugire specifically mbere bathithia dual carriage ya kuma Embu kwija mwanka naja uju, naugire mbere ma bakathithia dual carriage ya kuma Gikumene, itie mwanka Meru Polytechnic, na icoke iname mwanka rutere rwa rungi rwa Kemu. At least kenda ba expand na ba decongest jam iria iri Meru town. You know, we appreciate that. Respectfully, yes. And ntiukara kandi a very ungrateful Kenyan, but President wita nabwira, narabwithirie barabara ya no kinya kilomita kuma Coca-Cola ukinya Ni ukuruka. No, iti ukinya. My friend. Kuma Coca-Cola ukinya junction ya wita kwa DCI? Hapana, nititie kwa gutiriga gwita na njira iu. Nio ntumaira ntuku cionthe. Yes, nititie. Igintu kia ri? Actually, ibwithitwe mwanka kugwata bypass. 700, that's a kilometer. 700 meters. Let's say it's a kilometer. Katumwire it's a kilometer. Mwanka ukinya bypass. And then president calls you, antu 4000, in fact, abwire ni thiri. Turokere barabara ni thiri. Ya kilomita 1. Ni thiri. Ni thiri. He mentioned many roads. Ni thiri. He mentioned many roads. Araugire ni ngugi iri on progress, Karembe. Ti akaraugire ni thiri. Araugire it's on progress. Na ti akarauga ni thiri. So we need to appreciate there's something being done. Na ukarikana bwega, governor akieja na speech yewe, ambire gu appreciate kuma gutonya into biria the county government ireceivete from the national government. It's a fact. Number one, itweberwe irando ria 700 million, riria ria nare uria hoteli iria ya Muchunku ya Kina. That's a fact. Number two, already natetheretie through the national security ku curb insecurity iria iri the northern region, niuntu bwa wamba bwa ng'ombe iria. It's a fact. Tiaka buri urongo burio. Number three, already itwije kwina, niethithirue foundation ya kuambiria new block ya Meru level 5 kenda yethwe level 6, na naugire allocation iria aminenkere i 500 million, lakini nande akanenkane another 500 million, kenda ithithia another wing, ithirwe iri 1 billion. Na nienderete kuthithua. Those are facts. So, tiaka tumba kuuga yari ngugi ya utheri, ni ngugi irio Mumiru abati kumenya, the grassroots leader abati kumenya, na thirikari ni bati kwithirwa ikiugaga imbi ikuthithia. Itibati kuthithia untu itikuuga imbi ikuthithia. Then, even the Bible says, "Wa wati tawa meke." Meke weru ni meke. But then, Celestine, what happened to Charter? Nkumenya utari anywhere near government in 2022, kana anywhere akui na kiama kia UDA, but kukurikania tu kwi charter yo basainanire Kemu before elections. Na charter ii yaka basaina either regions kana counties cionthe, I believe, per county. So, narabwetereni na how much they have done to the charter? Sincerely speaking, atamigwetere, aragwetere aki already jabathithitie, and what aplanirite Meru in the next 2 years. Kiki aragwetere, ja charter ti akaragweta, so I can't say much about it. Yeah. Caleb, from where you sit, topic yetu rwari tururania Meru neri, niki one term kana ni two term? We wathikira ground wetete urigua Meru barigua ata? Uni nontu kwaria thaa iji percentage, kana uni akwa ndi Karembe ndi one term, uni ndi one term. Na ndathikira ground, bara baingi, 80% twi one term. Na inya tweta twarumwa biria tukurumwa ndene State House kana Irunduni, kana aria twetirwa kiatho, kana withwe i Karen, ka State House, twarea, twachenjia mind yetu, bia biumba uchenjia mind cietu aki maendeleo. Na maendeleo iu ukwigua Salesi uya weta Meru level 5 yeta kwethwa level 6. Nandi, billion ta, just a minute. Nandi. Ni ai, ni kiri wira ni bwa billion 1. Barabara ya Coca-Cola rirabwithirwa. Another Biria ntikwenda, biria ntikwenda kwigua, iwirane. Uu ndienda kwona gintu kirungi. Wirane, ntitikia wirane. Kwi msemo jwe chungu. Na barabara inya iwe kuuma Coca-Cola, yeta mwanka aria Nyomwerene, ethithirwe kuuma igita ria Kiraitu. Yeja tagara gikawira. Yeja thaa ii nandi ethirikire igita ria ya Mutuma. Na nukumenya inya Nyomwera ni yathuki mono. Nini? Kwou, tujira twa bypass, tu twa Nyomwera nini, tutiumba kwithirwa tukiuga, iu nio ngugi iria tugu expect ki thirikari, na batu tu contributite na turingite kura twa number 3, ati bikung'ana, whereas that Baraira, be komanda ma stadium, be komanda ma dam, na mantu jangi jamanene. Kwou batu gwita twairua, tukathithirua. I like my brother, indamujukagia tugeta Ruiri uu auga. But nteta mpira antu ba Ruiri mbera tukathithia. Kaintengete. No. Nilimpeleka Mbwau moja, mbili, tatu, Tonga, Kunda. Tega Matunguru. Tega uria antu bakuuga. That's what I did. You know, president akethirwa aria thaa ii akwira atiri, Rome itokerwe na ntuku imwe. Miaka ni 3 akibaritine. So Ruto atikarite miaka 3, antu aba baragia urongo. Ruto na servite deputy president. Baria kwanja kipindi kia mbere na Uhuru, bari ko, eh? Co-president. Co-president. Bo bairi. Keja kipindi kia biiri. Kintu ya kiu Kenya. Etherani, beja kipindi kia biiri. Iwa, namwete Nyomwera portfolio mono. Kipindi kia mbere. Kia biiri, beja kuthithia ungi. Kou Ruto, as we speak, asavite deputy president miaka 10. Na acoka e president miaka ing'ana. Kou ti muntu mugeni. Toja kiri implementation of ngugi. Ti muntu mugeni. I muntu batere kuuga pap na akiambairiria twitite. No ngwata? Yeah. Ti muntu mugeni. Jakarembe akeja, no mpewe grace period ya mono, miaka 2, nontu giti kia president gikiumu kiguni, nkaegwa grace period iu, nkerwa hapana. Uju i muntu ukumenya, toja thirikari na muntu usavite ki president Moi, asavu kiri president bonthe. Bara bario, na thaa ii Murungu amutethia a president. So, uria mpomba kuuga, uni ampire Amiru. Tukathithia bukambai thu once you. But narua baria bakaringa thimu nontu bakaringa. Ibatwire nturene ekwa, mbere turaumanira. Nturene ekwa ima Ruto na thirikari ewe UDA, na ajumbe ibathithitie ona, nona, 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 jo imugui. Na ukamunta nkoro na ntiona bakwaria. Twire nturana ina mbio ina stima. Just like my brother omba kuuga. Ukeja gutegera 68 MCAs, then you give each antu 30, 30, 30, 30, bainkurukia antu 200 and something, 230, au. Nenkera mujumbe, ethwa naranengeri inya 100 kana 200, nyoe arinjire 200, au. Utiratonyithia bakathuri, eh? Na utatonyithia antu ba Mutuma Ntwethinkia, baria barario. Kwou urabu ri 500 jarari nao. I transformer ing'ana antu bararire? Ekari maiga? Eh? E Mukungu? Barari antu 4000. Ndakure inya cio, mbeca iu iringi jaba, ajumbe betu barikara nthi. Bakera president. Bamwira mbeca ii itiuka ngundi kiri, nontu grassroots leaders, uria nkumenya grassroots leaders, i muntu wina kanisa, i muntu wina gikundi, na i muntu utongeretie antu ana kenda etwa leader. Kwou muntu uju acoka 10,000 antu baria bamwira tugaire ri, antu baria ba gikundi kiria kiawe, utibio bakona. Indi baringita, abageta bakera president mbeca ii president ri, tujukie transport, tujukie transformer, tugure transformer 100, twikie mwa kari maiga, twikie ithatu South Imenti, Kiminyete acio, John Paul ete na ithano, ciomba kwaria volume nkuruki eturite 10,000. I think mbeca iu irigura transformer, kana itigura? Ka tugu itingigura inya transformer 10? It's just 40 million. Mbeca inkai. Na transformer we iguragwa mbeca ing'ana? I don't know, don't work. Ka tuge for example, thaa ii nontu thirikari ya Kenyatta ni etite phase 1, phase 2, to last mile. Last mile igu connect tutura, you know, kidogo, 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 na aria kuri. Blessing in disguise, blessing in disguise, Mheshimiwa Kalembe, ni ati mbeca iu cie Meru, circulation ni kuendelea. Na bambenthirie gwe, nujo ngita mono. Na ndi, uni point iria nkuuga, ankuuga atiri, kwi mantu ja bomba ku negotiate. Nwene nteto iria ciaragua kiringone ndura. Nteto iria ciithagwa tu cia kuinga antu metho kabisa. Nteto iria mujumbe omba gwita aka negotiate na president bakari nthi. Kabe ndene parliament. Icio ciina sheria nkuruki ya cia kienine kwaria babari. Number 2, Celeste kugwa itweti Sagana. Na itwakara tugitawa yes. Na turingite ki Uhuru, twa negotiate na Kiraitu. Mantu jamanene iu atuma wona tutarite mwaka jwa mbere, mbwa wi 100. Na tukomba utara gwakwa rui rwarera, rwona mbwau 11. Whereas cionthe itwathiurunkire na Salesio na nkimwonagia. Na thoko inthongi, nkuruki ya kithimi. Wetara Ruiri wamiona. The first time kwithirwa ntu na Kaburo. Iria ndaregere, nontu thirikari ikombwa. Kaitaa antu nandi nontu ukwona bagwitwa. Bakambiria kundivaindwa. Itagwa divide and rule. Tugwitwa Sagana. Mbeca ciejire ikamati na rori. Nontu Amiru ibaugite BBI no. Na barega, nontu batu bapunguza mzigo. Mbeca ciakamatirwa rori, tureja turerwa, tureta tunegotiate mantu jairi. Nontu itwetirwe Sagana. Nontu no Uhuru, no akaba Uhuru eta antu Sagana aja. Nontu inya, kinya mboe cia ntura na mbi na nini na kuru cia ntura, at least mucere jwa guji ciarija, ti cia Nairobi. Kwou, at least, What are you saying? Mang'enyo aja agwa, au kuna mang'enyo aja agwa, kinya bara be nturene nau bakona bakugita atia? Bia kuruma. Nairobi utiona ikuraja mono. Kwanja muntu enoga, ukamatite ntindiri kububububu barabara iu na marinya, kwanja ukeja kurwa Salesio, uria nontu gwe nweta Nairobi. Urina munoga barabara iu. Marinya jajeku. Sana, lakini araugire eka, Nukwigua? Eka, na kana antu ndura ntikwenda kwigua na araugire. Ithithithue. Uu ndenda kwona kintu kithithitue. Keka bwithua ati ndi. Tyranny. Na iti Kintu kia mbere, kintu kuthithua i parliament. Mbeca ikurukue, ciitwe riitwa, kuuma au ci implement ni executive. Riu iru rwaria rwa nkwenda kwigua. Thank you. Nukungwata ndura. Fair enough. Tugwitwa aria mbeca cireja rori. Twerwa babu ajumbe, ibo bugatethia thirikari, kenda BBI igita atia ikuruka. Uni ndari ni ono. Lakini nontu uria ciaragia itheki, tiu ciaragia cia thaurwa. Aria ndene ndauga BBI nambari moja. Nontu indakira kuringwa nkundi, na indakira inya kugwatwa mbikirwa mpengu. Kana gwatwa mbeca. Kana, ii. Lakini, uni tukuuma arangitine. Nontu conscience yakwa ntiumba umiaria na mwananchi, uria unthurite, na nuo ntethetie ndethwa ndi gitine kiu, ndarungama kuuma au inya GSU ibarigare uni, ndauga BBI no. Na mbeca iria twanenkerwe, iria nyingi, indaitire gichunchi kanichene, itikandetere matharani. Nukungwata? Milioni 2 from nowhere, cijite arori, kenda BBI ikuruka, na waumba BBI ekuruka. Bwanenkerwe milioni 2? 2, 2, 2, 2, ndura. 2 million. I thought we were friends. Au. Na woni. Indaregere, indaregere. Utanenkerwe milioni 2? Itwanenkerwe milioni 2, 2, 2, 2, kenda tukurukia BBI. Nukungwata? Nontu thirikari ikona ja kuuma. Kinya Ruto, gakumiijwa mi ground. Uti grassroot bwa gwitwa. Nontu antu baya, for example, tuge mheshimiwa fulani wa constituency ina. Akauga, "Itu bu, uni kuuma ndi gukurukia finance bill. Kuuma ndi gukurukia into bibi, antu baa ibathuki mono. President kuuma ukuuga bantu tu corrupt. Antu batikwenda utwona." Itu twitire no bakai, bete ba muromo jwetu bambirie utwariria. Kenda tutikeja gustunwa. Okay. Nukungwata? Yeah. Antu bagetwa kidogo, na bakeja, nandi kinya inkwaga my brother Salesio, thirikari ya mitetere na. Tontu atwira. Tontu atwire, no mitetera mono. Atwire kethira ke thirikarine, ka ti thirikarine, nontu thirikari iji kuringana na urongo buria yaritie ki mwananchi. Ndi na mandura, nukuigua tugwitwa nau. Mbeca icio ciaririe, antu beja bakurukia. Nukungwata? Cia ciakurukia. Okay. Lakini punguza mzigo, thirikari erwire nio mwanka iria auta, iria agukuruka. Kwou kintu kiria mpumba gugucokeria, Meru County ni mbio, ni one term. Na naru nkugite nkera ngavana okwa, Mutuma. Akeja kugerwa ntaka kana atonya mutegone, nontu nantegete baba, ugatonya mutonocia, ugatonya ntetone cia national, wa umwe praise and worship, ja bangi bena praise and worship, batikaritie antu. Mujumbe mbere gakaragia mbio antu. Atakaragia executive. Uga nandi mwankira thaa ici, i two term, i two term. Riria arari, nontu burari nao, riria burari Nairobi, acokerie maita athatu. Akiuga we no two term, no two term, which is good. Nachoka uguo babe one term, babe one term, wakae na huko. Mbere i Reverend. Kanyuria kawe natemere mathigi atibatire kwaria uu. Nontu muntu o two term na one term no Mutuma. Uria akitu na thina nwe i Gasungu. Na Gasungu nwe i urongo bwawe bwingi indene mbio e Miru. Kwou Mutuma agatiga Miru egwe, eta kwaria Nairobi akiuga no two term na support thirikari, yes, amena muntu o mbio one term. Ndura, uju nata gwitwa Mithika Linturi, no one term. Munya, no one term. King'ang'i kiriuga wa, wa. Agitira auga one term. Kiria akwi kuuga, one term. Na otegera nteto iu, Mutuma nabatere gutaga, akona antu baa bonthe ibawe, uti muntu abatere kwira wakae na uko. No, ju ti, okay, na Thank you. Buria advisor, ibo batere kumwira, ithikaire, na enda advisor, thaa ii bambiritie kuogita unene, na bambiria kumu mislead. Fair enough. Mantu ni ati bugi. Fair enough, ko Kalembe. Uria nkauga ndura nkithiria, fair enough, ikibwa fair enough. Kambuge mwankira thaa ici, as much as Mutuma twina wirigiro no gwacokia sanity na no wijite ndene ya Meru. Namenye Mithika Linturi no one term, Munya no one term, na ajumbe bao ibo barwire tugita mbere na nyuma bamutethirie atonya gitine, na batu twinthe twatonya gitine. Batu twi one term, tutikubwa tukae na uko. Twibwa twi thirikarine, na twibwa thaa ii tugikethagia mantu jamaingi. Kwou, ni ndamutuma Ntoithinkia 7 days apologize kiri antu ba one term. Nontu bonthe i Meru imwe bari, na atibatere kwithwa akiaria kanyua kau na reverend. Okay. Eric, imbi bio biachenjia, na I want us kuthikira, iturawikitie maoni ya wananchi kuma ntere mwanya mwanya cia Meru, iguru ria ndiungi au na miario ya one term na two term. I would want us tuona miario, but before then, Eric, imbi biatuma antu ya Bakalembe ba change mind, cio ciuma kiri one term na miario? Yeah. Kambuge Martin, yeah, ya mbere kwi comment nchokia ya Meru kwa city. Undi mwiti ngugi town aja. Yeah. Na ndirethirwa ndi Nakuru before ya city, na by 10 na thaa ii ya city. Na uni nkwona kwina benefit tumba kwa accrue muno. Na ingwitikaniria, of course, idea yambagia na muntu. Na kethira Mheshimiwa Ntoithinkia, governor wetu twinoe, ena kiroto gia gutiga Meru iri antu aega nontu economically twi position na antu aega in terms of inya uria contribution yetu na aria i sawasawa. Kwou turi antu level ne. Ikari ikethirwa inya service ya kweza na iria tukomba kuona. Menya a city yomba kuthina service yomba kuona imwe tumba ku offer na other counties na counties ciomba kwizana na kukakara bwega. Kwou in terms of city being a reality, it's quite possible. Kia maana muno i concerted efforts twinthe as a stakeholders, ana biashara, atongeria na nya assembly iria iku ku ensure that the dream ya Mheshimiwa Ntoithinkia kwa reality, whether in now kana in future, then igakinyanira inya tu to benefit. True, town Meru ikuja, sometimes bu ofisine, kethira town ikwire yonthe, inya thaa 3 nkethira ni antu ibakaibe town. Yeah. Kuu tukethira kwina activities ciumba kureta live area within Meru town, na kwa city ya 24/7, jora Makutano at least is becoming a 24/7 economy, nontu Makutano no wite ngugi mathaa jonthe. Kou ntikwona kwina ikosa. For us is to embrace the idea, kuimisukuma, nontu bwa benefits cia batwi, na inya generation iu ijite. Kou, to me, I feel Mutuma na ithuganio riawe ria kwa Meru ya city i timely, nontu bwa kwithirwa there are a lot of benefits ciumba kwizania na ithuganio riria, na ikio tumi twendaa mutongeria, by the way, when a leader decide on a course iria aka pursue, whether igachukua negatively, but remember kwina benefit umba ku reap out of it. Secondly, Mutuma atina option ingi, no gukara na thirikari. May it, thirikari ina problem, ni mentionire thina iria itumite turi aja, Ambugire ti Mutuma aki. I think it's affect county cionthe. County in terms of, no tuku beg the national government, ikaraja kana ndi, no, the king, no mwanka twite kiwe tumu beg services tumba kwithirwa batwi, ira ciatumire devolve kana devolution ibithirwa irio thaa iji. Kwou, in terms of aria ari Mutuma na time iria eja in the government, tutiumba muringa kiboko nontu bwa kwithirwa he need to support the government. Of course, he has to support the government. Nontu is really merely 100 days old, na there are things twonete cia kinya to alive. Menya, kwina thina inayo na Mheshimiwa President uria twi nawe, inya we nakwenda ku ride on ideas cia a certain governor kana certain region. Ikethirwa Mutuma no kwona there is things akumba gu pursue, na ni ku resonate na mwananchi, of course, na ni omba ku reach out ki mwananchi, na mwananchi akageria kucokia wendo buria, menya, tuge kwaria ma, wendo buria President Ruto aei Meru iji ni wendo bwa utheri, wendo uria antu bamwendete, na nontu bwa kwithirwa mathina jaria perceived aria jo in quote, na circumstance iria twenda kunenkerwa mutongeria, other than batu turinga kura, na emotions ciethira ciri o kuu. Kwaga gukinyaniria mantu jaria abangite na charter uu oriria very important. Na uni nyani, I receive an invite very quite late ya gwita State House, but ndemwa gwita nontu bwa logistics ciakwa, na ndaumite studio actually ugoro au, na ndindi kuona invite, na mubango ndine rukiri, ndona, of course, let me settle na maisha jakwa rimwe, na ingucokia nkatho inyoro, you pick time and calling me. Nontu it was also wise kiwe, na ingucokia nkatho mono, na ndone uti aja issue. It's also important ku mention you nontu, one, concerted efforts cia Meru na kugeria kuchwa development na kugeria kuchwa uria Meru bakagunika, i one of things mutongeria uria twino thaa iji omba ku ride nacio, nontu mwananchi kwina wainyi, kwina different areas, ikio regions unique mono mono, na ira twinacio, thina endwa ya mbuthukiro na aria, ni irari kwa a problem. But remember, when you have a governor umwega, nena direction, nonania will, nona ikia antu bawe, na president amusupport, of course, kwina wa kuleverage kiri goodwill ya mutongeria uria twinawe. Kou, tiumba kuuga, mheshimiwa, of course, no mwanka ethirwe ena support, ena raini yawe. Ageria gusukuma agenda ya thirikari, kenda inya wa benefit. Of course, Sareso akuuga benefit inya twonete kwina irandu. But remember, kwina antu bafosere irandu riria twithirwa twinario. Where is the accountability part yumite? Menya, we lost, there is a way we lost 700 million. But at the moment, tukethira twina mechanism cia accountability, the people who made a mess iji nekinyanire au, irio at least tumba kwithirwa tukumenya uu thirikari igututethia. The moment akauga atongeria betu, they are very corrupt, na gutina accountability mechanism, then mwananchi uria ambiririe kwira akaka ndamu inyanya, na ciakinya thaa iji, miaka 3 itakinyanira, akamba kuria uu, itwa ya mbere, ndamu inyanya icaurire. Thaa ii otwira baba, they are very corrupt. Na ibo bena responsibility, jau mheshimiwa uga, e ku ensure there is a budget aligned to the dream, ekwithirwa twina ndamu inyanya. Na kana barabara iria tukwariria. True, ama benefit ya barabara ya kuma Kithaku kwita nontu ikwa mpaa nane yo every time. That project yambire way back 2017, towards kuringa kura cia 2017, irio promise ciambiririe. Mwanka nandi, that stretch ya 1 kilometer, kwina antu au Kithaku, kwi ari gwakwa daraja, mwanka nandi itakinyanira. Kou there are things tukuuga, lakini ankwire, Martin, aria ndeja kurealize. The president focus yewe ni aria county naranite away from the idea na agenda iria arari no, because of course, remember there was charters every constituency, every area, every county, itwathithitie iju na twa cover na twa discuss even here. But atiromba gukinyanira. The question is, kethwa no, actually, ni twaritie the last meeting iria iri Karen. Deputy president etite na, I think, etite, we expected the relevant departments na promises iria bathithitie, they share to Ameru, that is the progress. But ikwakarire jeka nandi ikeni kamukunja, kamukunji, kamukunji, butwire kiria tukathithia kairi. But I feel like delegations iji, ntionga iji, is putting pressure kiri thirikari. As much as womba kuona kairi expensive, 40 million, 60 million here, another, you know, 70 million somewhere, ira antu bakunenkerwa, as much as womba kuona iri expensive na, you know, itena priorities, I think maybe itwikira pressure kinya utongeria bura, you know, kwendelethia mirandi iji. No, tikwitikia. Menya pressure iji, this pressure iji ikauma u, Bwana Martin, the president no invited. Mheshimiwa Salesio. Salesio utwira already, president no araugire ijeni, right? Akeja kwethirwa atiraugire ijeni, uti expense ari nka, ari prioritize, there is a project tugire tukathithia. Because he knows them by name. President advantage yawe, na ije project cionthe, na mariitwa, na nara ciambirite. The only thing he would have done, i ku ensure this project, it's unfortunate even a constituency, kwina constituency barabara ya rami. Na that even since bathurwa, there is a constituency now in Meru, iti rami kinya kilomita 1. And then, rwari ruu rwari rwigi president, he knows. Na he knows. Na natuite this, na promise many times. The question is, where is the budget attached to this? Tuka blame president or we blame a representative bara tuthurite? Tomba kuga nandi president atuku blame. But down the line, ni atongeria bara tuthurite, batina mibango yao, jo Mheshimiwa Karebe ugire, because these things ciabati to attach to a budget, a budget ego support this project. Ikeja kwithirwa ikio tukariritie thirikari, na budget yewe ibangirwa State House, no mwanka athome list auge tumepanga, tumeweka, then even the budget, even the eight dams that we were promised, mwanka nandi inya, I remember the waziri, I think ari aja uju, umuria kiuri, kethira iwe state, I remember, umuria dam ing'ana. Even senate ochoke kiuria. Out of dam, each of the promise ri, miaka 3, ni iriku dam imwe iujuri complete? Augire inya ni imwe. Out of those dams, cionthe promised, we have two budgets. Budget ing'ana, Martin? Ijiri, cycle ewe ithira. Why do we tell me na mbeca ikauma? The reality is a problem. Either we are doing it for popularity, kana tukija ku ride on emotion cia wananchi. That's something we are doing, but down the line, that twina thina unless we start asking these kind of questions. If you have been a keen follower wa President na Deputy Kindiki, ukamenya Kenya thaa ii ina mbeca. I think that is why kinya ikwonekana 40 million cia wita antu, another 60 million cia Kiambu, another, you know, I think that is why, because the other day Deputy President na kinya President ibethiritwe bakiinsist ati thaa ii indi kwina mbeca, mirandi ikambiria, na that is why kinya kwina this, I think, the empowerment stuff. And mbere, kwi iturayukitie maoni ya wananchi. Kunkuromba tu kuongea kidogo, yes, yeah. 1 minute, please, tuone, tuigue maoni ya, alafu waririe au, right? Okay. Twi tayari? Kurigwa bungwa gwita atongeria ba Meru gwita State House, indi iria akari ba Meru bakwenda maendeleo jeja na aja, ntigu expect mantu jau nkwona jabui uni, nontu naku kiria turingirigira, tureregeraga maendeleo jethe ja president ethira agita ngugi. Kou ngugi president agwitinda gwita antu State House, Kithure ageta antu Irunduni, mantu jaja inkwona je mantu jatitenie buru, na batwi ja Meru itukwona mantu jaja jatitenie, nontu batwi kiria tuku expect ki president, turi expect ngugi, nontu mwananchi kiria akwenda i ngugi. Barabara ni nthiru, turenda barabara inthongi, antu bena mpara, antu bena thina. Kou nkwenda kwira president wetu wa Kenya, kinya ethira antu ibarari State House igoro, na bamuchangiria, antu bena thina, bena ukia. Atongeria betu igoro ibarari State House, na bagwita State House, kiria giguturigaria ni uria aana betu bakwingwa na aja, bakiragwa thirikari itikwona mbeca cia kuria mbeca iria thirikari iriaira muritwa. Nandi gintu kiria kiundigaria ri, ri gwatuika maendeleo jagirwe State House, na maendeleo jabatere kwija mashinani, ti State House ti maendeleo jaethara jari. Na kingi kiria kirio, antu ba, tuge atongeria baria barari State House, ni antu nkuruki ya 3,000. Na antu bau bonthe, ugeeta kuthithia mathabu ja antu bau, mbeca iria barauga cio ngarama bakuriwa, i mbeca inyingi mono. Ethera raisi nakwenda, neeje na Meru, aturetere maendeleo Meru. Nontu eeja Meru, uti muntu ugatwika u gintu akuuga nanenkerwe iri ngarama. Akwa inkwona guti any change. Nontu kuria ija ukukuma antu. Na kethirwa utikio athithitie ka, kethirwa utikio president athithitie, kinya atinda gwita antu State House, inya akabeta na arabeta, utikio akathithia. Awa mantu jaja gwita atongeria, gwita antu nara kwa nene. Na bagwita State House, na bageta kurumua mbeca. Ni mantu jamega nontu no mbeca ciao bakuria. Iria bakugita tax iria ikwirwa ni ikuiwa, nocio bagwita kugita atia? Nocio bagwita kurumua na ara kairi. Na igita ritigere rikai nandi antu aba ukukumwa, iria meji ukukumwa. Ugwe urirue ija ukurumite nyuma na aja, ntuku imwe aki kwairie, ucoka aria urari. Nontu mantu jaja rithira jambiritie inya miaka iria ithatu ithiri ndeeria. So, gwita antu na aria, gutigiriria antu bathire uria bakwenda. Nontu antu barite ukia bakua. Na i cibitari turiragwa. Salesio, is it that ya Kenya turi pessimists? Is it turi doubting Thomases? How exactly umba tu describe ata batu ya Kenya twambiritie Kalembe? Number one, Martin, mbitikira ntumire analogy. Na antu betikirie ntumire riitwa riri, kuri antu blind. Beeti antu amwe, na bagwitwa antu amwe kwatwika banenkane definition ya njogu. Uria uringithagia muguongo, anenkana definition ya njogu iri muguongo. Uria uringithagia muthirinya, auga njogu i muthirinya. Uria uringithagia kuguru, auga njogu i kuguru. Uria uringithagia gutu, augaga njogu i gutu. I respect opinion cia kila mtu. O mtu ena right ya, ni tuntu tutiumba twinthe ku perceive untu in the same way. You expect divergence of views na uria tuku perceive. Ikio tumi nkunenkanira analogy iu, and I respect completely, totally, nontu tutiumba u perceive umwe. Na kiria nkwendete kuleta, the point iria nkwenda Mumiru amenya, kirwa riria tukwaria ntuku ya narua. Last week, I think, is it on Thursday or Wednesday, twa celebrate Katiba at 15. Yep. At 15. Na ibwa collectite maoni ki wananchi, ndi umwe baria ba contributire maoni jaria. Indaugire thina iria twi nayo Kenya at the moment, ikwithirwa o uu twina 47 devolved units, but functions are not totally devolved. Ugatonya agriculture, it's only 15%. 85 yonthe iri Nairobi. Nairobi ti akwe miunda. Miunda i kaunti-ine iri. Ugatega ruji, the same thing. Ugatega health, ni services inkai cia devolverwe na kuria the health care workers mishara. But ugatega function ya ku procure the major equipment, itigi the national government billions of money. So, at the end of the day, uga expect atongeria baa twi nabo, twende kana turege, lazima bageta kuuria 85 iria itigi Nairobi ri, iriku share yetu? Ni untu it's not totally devolved, na mbeca itijaga ndene county. My brother nakwaragia mantu ja cement. Yes, lazima tugeta kuuria. Inaire ni untu tutaere devolved completely, cieja na aria turi. So, nio nkugaga we respect. I respect everyone's opinion, but itubati ku accept these facts. Totally these functions itete devolved. And we need to look for them. So now, thina yetu ya Kenya imbi, you know, that tutikwona barabara ya Coca-Cola ni irekirwe lami. Tutikwigua president naraugire ati kwina bilioni 7 irio cia gwikira, cia ku redirect Nithi Bridge. Yes. That Tharaka Nithi County niongelelwe a whole billion ya barabara. That level 5 ni kwethwa level 6. Why can't we see this? That's the nature of politics. Ugatega inya igita ria Uhuru, nocio thina twari nacio. Yeah. Na warikana igita riu, the current president was in the deputy president. Athiurukaga uria ukuona ba Gachagua bethiuruka na bangi, bagitwendeire the same idea. So you must counter idea iria ukwirwa utigu ukuthithia, kenda wonere nukuthithia. Ikio atumi Karembe at least na appreciate rinya bo ibetagwa, at least ibanenkairwa 2 million. Ti ja ba turanenkairwa 10,000. Ibanenkairwa 2 million. So, ndarungamira mwananchi, ndauga no. Mbeca itingarura. Okay. Ankwenda tuikie thimu inkai still. But mbere ya tuikie thimu, Thuranira Mutiaru wa Hello Mateo, salimia wageni. In Meru County, both one term and two term has supporters, and therefore no team can declare that Meru County is their stronghold. Kalembe Mbwigwa kwirwa ni Thuranira Mutia. Arua, concerning the delegations, one thing is very clear, and that is handouts. So far, from the visits, vote is equal to Kenya shillings 118, Karen 5,000, Irunduni 3,000, State House 10,000. The battle is between grassroots leaders versus grasshoppers. Kirimi Kinyua arua, there is no 1,000 with 1 shilling. Imagine if all that money is being misused in hosting delegates and hawks empowerments are used directly and strictly for development. How many kilometers of tarmac roads are being dished out as 100, 200, I mean, 1,000, 2,000, 3,000, 10,000? A good one. Wako Manarua, one term is a heap of nonsense. Two term will carry the day by all means. All the lies will be whitewashed at the ballot box, and Ruto will continue in office up to the end of 10 years. Kanuni Kona Arua, wish people all that, or is this a PR? Come to State House, sing two term and convince everyone that the whole region is behind the movement. Huku ground vitu ni different. Trust Kalembe. Itonga Kandasi arua Meru ni one term. Kwina Ambassador KM Muchenason arua, taking to State House the 47 county delegations of 5,000 people at a person receiving 10,000 handouts, gobbles 2.35 billion. Pure wastage. Doris Kimarua, MPs wa Meru wote ni, okay, that's not a good word. Paul Mutuania arua, a very calm interview, but be honest, it's only Kalembe speaking the genuine mind of the majority of Merians. The rest, okay. Kwina Jotham Nyaga arua na tuthiatite. George Isaac arua, Governor Mutuma ni two term, bila, but elsewhere ni one term. Nicholas Gitonga arua, in case we get a city status, then Makutano should be the CBD. Eri Zo arua, following from Makutano, arua Kalembe anaongea ukweli, Meru ni one term, wenye kusema two term ni kushiba wameshiba, juu kwa ground there is nothing to be seen. Ken Kabix arua, Ken na ukura sana. Arua, we went to State House to pick money because it is our money. Mbeca icietu. Ukiamua kuchinja ng'ombe na anakamuliwa, unaweza kamua asubuhi na uchinje huyo ng'ombe saa 7. Haimaanishi haufai kukamua sababu utachinja. So State House, tunachukua pesa but msimamo ni one term. Okay. Isaya Ibwatho ameamua kunijazia hapa na campaign yake. Atuikie thimu ithatu. Halo, Weru. Weru, halo. Hello. Hello, Weru. Hello. Hello, karibu Nchamba, turari nao. Please, waturingira thimu ukanisia sauti ya TV yaku kana kameme yaku kenda twatanira bubwaya. Halo, Weru. Sorry. Weru, hello. Hello, Weru. Hey. Ichunge? Ui. Muga baba. Muga muno. Uni mbetwa Mwenda. Karibu sana, Mwenda. Intongerete bikibiki cia municipality. Okay, great, karibu. Thank you. Nandi, nketheria akuru bau mbere ma no kethia Kalembe muno. Ba uketheka bonthe. Kalembe i mukuru okwa muno, kwirio wiki ekwa yaringite ngari, we na twaria na twaigana na twathirania mukuru wa Kimiru muno. Mbere ma nkumucokeria nkatho inya nontu bwa buu, nontu inya bwa kwerewa. Ii, nandi, Kabisa. Uni indirari State House. Na nontu ndirari State House, ou ukwigua, Ruto, uni icunge ntirone Ruto ena makosa. Na nkwire gintu kingi icunge. Uthukuma mbeca kenda uria. Utithukuma, na uthukuma mbeca kenda ukara bwega. Na riria wona antu betu aria, antu babaingi batithaa berigirite gintu. Lakini inya riria wona muntu akinenkerwa, ni ngarama ariairwa. Nukwona? Ukwona muntu atiumba kwia waku, uria umbikia muntu kwia waku nyomba, ati utimurugira cai. Utenda kuringaringira tirie kuguru. Gituma kingi nkuigua muno. Kuri antu baraumire ukiene nontu aria weta mbere ma ibari na list yongwa, na ibari na list ingi computer. Wategagwa laptop-une, na wacoka wategwa list-ine iji ingi. Kuri antu benda utumira unjanja, beya na ibandi bia antu bangi. Na bangi nabo baandikiri list-ine nontu nandi nuchumburire muntu muno, nontu Ruto ekweya na antu baria, antu baria baere ngugi. Gintu kia mbere antu bau bamugwithitie. Ruto atina makosa. Nontu antu baria beeyire baandika inya, into biu biandikwa, mantu iu biandikwa siri muno by the way. Lakini story ni yeyire utambaa muno. Ya bado tutongeretie municipality na Meru County, tutongeretie chairman baraza. Batu turi mpuro inene muno. Tukirwa ati batu twete kugira mbeca, na mbere ma batu tuteetwa. Batu inya uti slot twaewa. Slot cia women rep, nominated MP, na governor, na senator, na MP. Although MP wetu ni ae slot, lakini atari Kenya. Na inya mucemanio ni yu atathithia atia? Atari ku. Nukwona? Na kiria twetire twaindiwa gintu kia mbere, twerirwe Meru ni kwenda kwethua city. Na inya riria Ruto ari naja ni atwire Meru akaethia city. Na twerwa ni kwina barabara iji ya Ikumene. Ikumene itiri yumire Miropoli. Ite yumire, kwina iji ingi wita kumira Kemu. Niu njamwinianie Meru town. Uguo kuuga Kalembe akiuga, ni kubatara mantu jamaingi muno. Lakini nukumenya gintu kionthe gikara ya kwambua, mantu jatibua. Ni lazima kione muntu okiambia. Gintu kingi. Batu itweyawa maendeleo. Na uma thirikari nene tweyaa maendeleo. Lakini abunge bara baewa maendeleo, mama yaringa rwa iguru rwa rwigi. Nuntu antu babaingi, o muntu ni akwenda kwithia ena gacunci kawe ku. Nandi ukethira maendeleo ya ukinyira mwananchi, i gintu kinini muno. Nukugwata? Yo Ruto arete ni State House. Nukuuga aretite atongeria. Lakini icungi 100% ankwire. Antu bara baerwa ngugi baandika antu. Uti atongeria baandikire. Baandikire muntu yakoya, kethira wewe na nja ya ana baku ana 10. Kwa boya bonthe wabaitithia ku. Nukugwata? Kwi uwaboya wabaitithia State House. Alafu antu bangi, umbire atiri icunge. Chairman wetu wa national. Niwe atongerete bikibiki cionthe, Mister Barasa. Niwe atongerete bikibiki cionthe cia Meru County. Umbire ati ng'ani utonye State House? Twagererie kuuga batu twite icunge tutona muntu utwikia na uni, uni nyari ndetire. Ndetire riitwa ria muntu, na nominated MP, Muthoni. Mucokire nkatho muno nontu antu baya bataringia ituma. Na antu baya barirwa ngarama uria beri bakari, bakarirwa na barirwa. Gintu kingi. Kwina antu bakuringia ituma aja. Antu bakuma sindi cia Maua, inya kwao bakuanga baumite anga Meru. Antu baingirwa, antu ibetite. Antu bamwe, Baitire nau batiti. Ugitwa riitwa riaku riti nao. Gicunge kethira witi, ima riitwa yote wari watonya ari atia? Utitonya. Ruto kethira nukuuga arenda antu 4000 ri, bagita utonya antu 5000 baikara nthi na. Na nwiji tena State House, nwiji sheria iria itumikaa nukwona. Na kila mahali ugita mucemanio, muntu atibati gwita mwenzake aja amwira twitie. Nukugwata? Na we nuntu ugwitia na mwenzako wimwira, "Ria ngarama tuthithie atia?" Twitie gintu kia mbere, ijau i makosa. Makosa yangi ndironere. Antu baya nuntu ngavana ikoyo slot kwi bara nabo aranenkere. Kenda nabo banenkanira, baandika antu na baitithia antu State House. Na batirima ngavana nau. Antu bo ibo baraojere mbeca cia antu. Na ibo bararire mbeca cia antu. Ruto nanenkere antu ngarama ya uria arauirite. Lakini bara baranenkerwe batakinyirie. Na gintu kia mbere, ikuthukiria ngavana. Tiu direct abathukiritie ngavana nontu ngavana inya gintu kia atikumenya. Lakini bara banenkerwe igio kumenya, lakini uni kira nkuromba. Okay. Kethira antu bara ibarirwa ngarama na barirwa. Ibarirwa ngarama yao na betwa na batie kuuritania antu nontu iku ikuuritania. Thank you, Mwenda. Asante, Chamba. Aya. Thank you. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Okay. Hello? Hello? Hello. Hello, mbitawa Irene. Karibu sana, Irene, uruata mamu. Woni mbui? Ii, ndi rutere rwa Maua. Karibu sana. Ende? Uni rwari ntuku ekwa mbere inya thimu iu kuma kuwirua muno. Karibu, Irene. Kethia chambe iu cionthe. Bauketheka bonthe. Ii, kwanza Kalembe akwaria bwega muno. Mantu ya aria ya utuwiria muno. Endi akwaririe muno muno mantu ya baba baretite State House. Ikwonania mbeca cietu ici ikwinyangua. Nontu mbeca ya iu, kura kwingi guti na itukwenda, maybe dams, barabara itibui. Indi bibi atuma kinya mbeca iu ciinyangu ikiija gukuma nguine iju ri, ititethia muno. Alafu untu bungi, kinya criteria kwandika antu baa nabo barandiki. Mantu jau jathuritie antu muno. Nontu nukumenya twinthe kuu uti muntu utikenda wita. Ko kwenda umbira antu bau bena kura aki ikari, icio igakulukia president kuu aki. Twinthe twina kura, aya batwi mawa baba kinya antu ibatu kinya antu betite tutaiti nata gukwandikanwa. Kwou antu baa bakunenkerwa rimwe bakuthukia nteto, na tukauga untu buu butibatere ukarika. Kethira president nakwenda kuya kwaria na antu withire ba county county, neya Meru arie na antu ba Meru, na antu ba county. Okay. Meru. Thank you. Na tureke kwarairua, yani baba mabeta na angi batiwa. Kwou indi noka tukaendelea kuwa one term batu nontu tutina ungi na tutikona maendeleo yaria tukwenda. Okay. Yes. Thank you, Irene. Aya. Asante sana, mami. Atuikie ingi imwe. Hello, Weru. Hello, Gichunge. Ui. Habari yaku, mukuru? Uni mbui kabisa, nandi. Uni nketheria atongere bau bonthe, bonthe, bonthe. Bauketheka sana. Umwite Ndani kuma Githongo. Karibu, Dan. Bwa mbere, ndenda gwita na ruro ruro noku Gichunge. Bwa mbere, President William Samoei Ruto amucokere nkatho nontu bwa gwita atongeria bonthe ba Meru. Na inya ti President William Samoei Ruto mbati ucokere Kithure Kindiki nontu bwa kwona ikwagirite wiki ya Meru State House, kenda beta at least kuthikira mantu jaria bakubangirwa kana jaria je methene, jaria jari icio jaejete kuthithwa na jaria jenderete kuthithwa Meru Gichunge. Bwa mbere mbire Karembe, njira kuuma Nkubu gwija Rubiri, kwija Kithirune ya Doctor Shadrack Mwiti, i confirmed ni ujuri. Under Her Excellency William Samoei Ruto. Ou Karembe auria, uria ukaringa thimu uge, giki na giki ujuri, agatigirwa. Ou nkumwira kia mbere, Uguo barabara iriku? Barabara ya kuuma Nkubu, igaitiria Rubiri. Igakinya Kithirune. Ira ya uruku, ya uku. I complete. Rami. Na ruuju na rukeereo. Point ya ijiri ni atiri, Gichunge. Kwina ntuku 45 Kawira areterete aja auga ciethirwa ntuku 45 ciathira aticoketue itine, akathugania ungi. Ndenda umwira nontu aratuma antu mwa president mbere mana arakirarifairirwo buthongi. Ati batere gwetera 45, abatere kureact kuuma ruuju, akauga nandi ari o one term, nontu arerirwe, president araugire gwatuika akeja Meru, akethirwe na kura e Meru, aringira ngavana Mutuma kura. Nandi komba uringira ngavana Mutuma kura ati atia, komba guthwa ati mutambuaga State House, akethirwa Kawira no etere biashara e Kawira ni thiri, bui bwa mbere. Na bungi Gichunge ni atiri, inkwenda utuma ntumwa kiri antu baria bakwenderea kuthukia bakiuganga ngavana Mutuma itia ena ma, Gichunge Ondura. Uuni ndirari State House. Ndi ndani o Kithongo, na ini ndiraumire State House mbithitie. Na ti mbeca turagirite turaririnda ba Meru. Aiga kirarifairwa kia Meru nonka berwe, teka baretete kurumwa mbeca. Turari leaders ba Meru, na leaders baba ba Meru, after tukurikia kwirwa mantu jaria je methene na jaria tureteri no itukwona jamwe, twikurenderea, tukurikia kwenderea kurikanwa jaria tureteri, Gichunge. Ituraumarire kaja, nontu batu turetia list, na iturarikirie bara baratari antu 4000 iu igwo Saresh augira. Na bau ibo President William Samoei Ruto aretite State House. Tukuma harakari turethiririe gikosi kingi nkuruki ya gikosi 600. Nukwigua, Gichunge? Na already baba 400 ibarari list yawe kunenkanirwa, na mbeca ciao cianenkerwa ajumbe, MCA, na baba bangi bonthe. Nukwigua? Gwatuika nandi abunge barikiria bao, beta. MCA barikiria bao, beta. Senator arikiria bawe, eta. Women representative arikiria bawe, eta. Muntu wonthe uria uratigirwe kienine, Gichunge, arari Mumiru. Itatawa? E Mumiru, Gichunge ri, barindire nkerwa bara ba Mutuma aki barari listine. Kana nontu e Mumiru muntu wonthe o ngavana Mutuma arindirikirua wonthe akaana. Iwe kuburindi bwa, Gichunge, ngikuragia. Kabiti ukwona beteta naja, turari awe na aranenkerwe. Na Gichunge nkwenda ukwira antu ta ba Kabiti baba kwere be thirikarine Mutuma, na antu ta ba Karembe baba kwere be thirikarine Mutuma, antu ta bo ibamwe ba baria bakwija kwangaratania thirikari, bakaeja bakinyite thirikarine, na nde kuguru kungi kwi ibo borara utuku kubanga uria bena uratu twa kuthiria thirikari eu na Mutuma. Na tutikira kairi tukera Amiru uma. Ba Kabiti na bau bangi baratumi na inya muthaka o Kawira uju oerwe ki kiamene kia Kawira Mwangaza, uju oerwe munini wa Kawira Mwangaza. Mwana uwe urigitie. Iturari noe na au State House. Nukwigua, Gichunge? Na ibarari a kiondo kiao kiria barari na gikosi giki kirari na au. Atiri, kiria atiri, kiraere Dan. Nandi uti otherwise. Atiri, Dan. Ngavana Mutuma akabacura ngarama, Gichunge, antu baba ngavana Mutuma babacura ngarama, Gichunge. Atiri, Dan. Please wakujira mantu ya urongo. Uuni ndiuga ngikira Murungu, Victor gwatuika tutamwonere State House, na gwatuika atari State House. Inya mbica irio, gwatuika atari State House. Ruuju naumire auge ntari State House. O Victor, ena kiondo. Na ndamuria mbi ukuthithia State House, ambira ingari ekwa, indrive ngari ekwa ngucwa. Nukwigua? Evidence ici irio, Gichunge. Okay. Thank you, thank you, Kawira no uratumite antu bawe beja kwangaratania kenda bongera kiriti, gutuika antu baria barari atongeria ba Mutuma, ba ngavana Mutuma, bakwaga mbeca. Lakini uria kurakaririra bwa mwisho, Gichunge, antu bonthe baria barari State House, na baria barari, baraugire bonthe baugite Miru. Guti muntu kinya umwe urena Mamiru atina ngarama. Asante. Kinya Thank you, thank you, Dan. Kaberia Likangiri, like Kanyarwa, Kibaki's development record in Meruland and countrywide speaks for itself. Long after he retired and transitioned to eternity. Yet we never heard or even saw delegations from Meru or anywhere in Meru, in the country, trooping to State House to see and dance with the president and go home with kanyamu in their pockets. Salesio, what is the difference ya utongeria bwa mzee, the late Kibaki, na utongeria buu twina bu thaa ii? Because it's true, Kibaki kinya utimwona maturene na ayite ku launch, you know, some of these small, small projects. Yeah. Thank you. Ukatikia mpambe dashboard kiri thimu iu? In a minute, sure, in a minute. Kwi iu allegations cikumira au mantu jegie mbecha. Mbuge number one, muntu wonthe wari listine ya governor, na anenkerwe mbecha ciawe 10,000. Muntu wonthe wari listine. That should go straight to the record. Baria bangi batigarire 200 batari listine. COS, that's Chief of Staff, Mheshimiwa Mbijiwe, na the PA, Patrick, ibo baissuaga mbecha. That one should go to the record. Na mbecha gutwika icigeta kuthira, personally yo ndatumirwe, ndabagirira the remaining, ndabanenkera, kenda bomba kunenkera baria bangi bokari extra transport ya gucoka. Nontu itindi umba gukinya cionthe 10,000. So that one should go straight to the record. Extra yaumire. Ankwire Karembe, cia president ciari 5 million. Kiri antu 500 baria ba budgetiri, cikuthira. Utiumba ucoka gi president kairi, na uri mutongeria, umwira atiri, unenkere 5 million, na antu bakwa ibejire excess icithirire. You know, you take the responsibility. As who now there? You take, ciaumire ki governor. Muchara jwawe. Yes, ciaumire ki governor. You should understand that. So governor ti muntu uri heartless, watwikite antu bagwita baga transport ya gucoka. Yes. Imucharene jwawe, ciaumire in his own sources. Antu 200. Yeah, antu 200 na ingi inya cio iciaumire gi COS, kuri samwe yatutumire kenda twongera. Nontu ikuthira cia governor, ati ndicoka kairi ki governor, kumwira ikuthira. Antu 200, that is 2 million. Nachokere from his own sources. But anenkerwe barely to 10,000, ati ndiumba ku, ati at that moment, atombe ku raise, abanenkera 2,000. Ibanenkerwe 5,000. Yes. That is 1 million. That's 1 million. So, ino nkwendete mbere ma ku make that clarification. How rich is this country? Yes? Nthi ya Kenya ina utonga bwana atia? You know, I would want to know because the way atongeria betu ba ku dish out mbecha, mheshimiwa. Kiri iji 1 million, ntirauga ciumire cionthe completely kiri governor, igwatene 5 million. Ati ndiumba ku raise that money at that moment. Ndauga ingi na share some, nani, na atikire some burden. Chief of Staff, Mheshimiwa Doctor Julius Mbijiwe, na atikire some burden from his friends, omba ku raise ingi. Point of information. Ukeja kuthikira athikiria bau baringa, we last ati ntikwenda tuariria nteto cia mbecha, nontu mbecha, ketha Mumiru naonere mbecha narire bahati ewe, na uti muntu ura dispute Mumiru akona mbecha aja, nonere, lakini kwi allegation. Na antu ibacokagia muntu kienine batikumenya. Ukambire kuuga anga Muthaka anga wa Kawira, anga Kawira akamata antu. I think muntu no abatere okirwa. Omba ukamata antu 300 agaikia State House, kenda baringa kerere au. Muntu uyu eno etho every little. Tujite utegera au. But what do you call that? Ankuga allegation, ira twigua kuri antu bakamatirwe, beta aria, beta kuringa mbio. But ugia kwithirwa kama mantu iya ma, are you justifying? No, I'm not justifying, nkuga atiri, kwi point kwenda ikureta. Why? Antu baba bakiona we distractors na ni antu batibugi. Niki nontu ugwita kujukia mbeca ciaku, umathira antu ba Kawira, bakamati bareti. Wela ata batire kuribwa. Bari antu bathuku, na bari antu bejite kwinyangia mucemanio. Karembe, antu ba bonthe iba governor. Uria ureterwe i Kawira. Ina riitwa Kawira ri kuumana na mantu jangija kuumira. Etera ni Karembe. Uria ureterwe i Kawira, ureterwe i MCA, uria ureterwe i whoever kuretere, uri mukari o Meru County. Na ri governor i mutongeria o bonthe, atiumba kubagua. Ampeja an example, Karembe. Ibarometer iri kwethima, ampeja an example. Ikonania Salesio, no Mutuma, uju no Kawira. Turekanenia cheap, i list. Tuge list. Itugire list, Karembe. Nukwigua? List. Itugire list. Now, ugwate list ine. Uni mpigitue report. Ndaigua some of the people ja ba Salesio, bara ba mobilize antu ba Mutuma, they went ahead ba recruit excess. No wika. No ukeja gutega antu, na tukaja kwaria bwaga kiona uma biti utwirukira. Ndura. Ukeja gutega antu bara batetere, ba one region. Iriku? Bonthe. Nukwigua? Bara bakamate umite Igembe. Nungwata? Ibo bonka kinya ugachera clip a cionthe. Ibo ba, na antu bara bakoserwe. Nukungwata? Na ibo batere kunenkerwa haki yao. Nukwigua? So ngiri 10, 10, 10. Ntikumia githogwata bo Salesio wa. Salesio arua atiri, antu ba batari listine bamwe bo. Na tombo justify antu bau batari listine we last ati. List bena ura bakuga atiri. Uwe list itari o. Kuria. List inabo bangi excess baumire. List ni tumairwo kuria. Yes. Yeah. Inabo bangi excess baumire. Irio ngukwira atiri, ki list ii, nontu no mwanka etumwe State House, bara bari bakeja prio. Ukungwata? Kenda bathithirwe logistics ciao. Kuri antu ba sabotanjire Mutuma, o ndene au nategere bubwega. Beta antu. Nukwigua? Excess. Nukwigua? From one region. Beta bojura aria batureta ibu iria cionthe wone cieja. I think Martin, yeah. Martin, ndingithwa ndi Kisarasi. I would stick to the first information iria twere. Because now, of course, you doing more harm by, okay, information, there was an investigation nakugite, ni kuthithwe a certain MCA. I would have stick with that information because now, no, ndio kamata murigo jwa muntu ungi. I feel now you are doing more harm knowing that the governor na mbecha na ejandere, of course, bara ba receive ba biting'ani, of course, now, ni batuthikire. Na no ntuntetere inya uni Mutuma inkwenda mpaka antu. I just wanted to give an advice. It would have been better, nontu inya information ingi twerwo na aja uju from a viewer. I would believe it will, you stick with the, I will help my brother. Story to stick na investigation. Because when you just say now, chief of staff, Mutuma na gutumira million na mbi na mbi, it create more harm. The best, the situation iria irio. But ka kwaria ma, kethirwa natumirwe eta kuchwa mbecha, now, eta kuria mbecha cia kuya kunengera baba bangi. But see, damage ni created. The image was out of the goodness ira twonere due day, whoever decided kutuma antu kuja kwari kuthukira Mutuma, of course he won, and in one way or the other. But the best thing he would have done, the investigation, ura utumire, because of course they have the intelligence, would have no, because kintu tukwenda guclear. Na akaanikwa. Na antu kwina ruju. Tukire kairi accountability is very important. Whether Mutuma na sacrifice small, kiria nakio kinini ku facilitate antu baria, which is very important. Ni very gintu kia maana muno, nontu tutiga antu baku. Na aria, I also receive calls, nambi nambi. Those i mantu, athire mantu jamega muno ku facilitate antu bachoke kwao. But the best thing is, Ameru bariuria the accountability aspect point. Tukeja kwithirwa tukambire kwa accountable. Someone decided ku destroy image for the first time. Muntu nabati kwiriwa nugu, na we shame that gentleman. Nontu I don't believe his future. Of course, the first time tweja ku experience. Kinya iki gitumi turejire kumenya mbeca ici, utu uringimenya mbeca. Utu we uringimenya. Iraeja na wa State House. Actually, utu uringimenya, turingi, antu baringi. Na amount. Antu baringiringa kerere mtandaone, na story ikathira. But someone decided, whether it's the so-called MCA in court, kana i Kawira in herself, kana i diversionary tactics, the best thing is the accountability part of it. Ibati kuonekana from this regime iku that someone decided to do this, na i MCA fulani, for example, the way he arranged. This other issue, of course, is a leader who decided to facilitate antu bao baana, na antu bati ku appreciate if they were not in the list. Secondly, story iri, Martin, ikio tumi kwenda tuthiria nontu tuthiria rwari ruu rwa nani alipewa, nani hakupewa. But for the image ya Meru, we also need to shame the gentleman who decided not to destroy. Because yesterday, imbugire kairi, whereas antu baretire ba facility to baikwa, na ntiko, na imbugire kairi, imbugire not because ntetere kana nteti, ankwaria for the reality ya Meru. The best thing we would have done, kia mbere, itwitikie the image was in somehow Nya matunda jaria turari tukwona rukiri, ikitumi nku emphasize mono, Ameru bati kumenya the part, the other part, not necessarily who decide to kuferi antu baria. At the end of the day, image niraunikire. Way forward. Is also antu bete bakagira into biu. I won't tell them because system ira, the way thirikari ya Kenya Kwanza created going forward, kwitha kwina mbecha cia kuwezana. Na ntiumba kwira antu betu bageta kugira. Bagire. Bona nafasi, go and get it. But barigire atiri, the opposition, my good brother, nakwenda kuromba iti, ndararomba iti, na imbiji, sometimes witaga kwa ya sera, ukenderia ananchi sera, bakarakara bakuria ugoro, o tutigira. That's a culture, of course, we've nurtured. But turi Amiru, na turi a Kenya, gwitia something. But barikane, the moment twambire gwitia into bibi, no tuku lose out of the service delivery ya tubati. Nontu the moment mubunge akeja kurealize uu turetere na munene gakwejana. Kinya expectation ya mwananchi uria ukaromba kura kiwe, age expect gukita ati kugira kiwe. Kuu there is a misappropriation ya mbecha, project, na guchwa means ingi cia ku raise mbecha ii cia kuja kwena wananchi. Kiria nkuromba Meru ri, kia maana mono ri, tukaringa kura na kiria turire. Iu nio thina twinayo, na nio turite miaka iu twinayo. Nontu the moment tukujukia kura, tukaringa nontu kiria kiwite, uti mutongeria ukathugania kubuserve. I'll give an example. Atongeria baria bathurirwe very young, batanenganira something. Their first term, ugeta constituency ciao, they did, baitite ngugi nene mono. Aya, uni tiga ndanenkanirite. Right? Baitite ngugi. It's an example I'm giving. Baria baitire constituency ciao, I don't want to mention. I don't want to mention. Especially if you go to inya MPs, baria baitire. But the second time, ukona there is, nontu transactional. Nontu nwenda ku retain the power. Tukeja ku run the art of gutara atongeria, nontu bakwithirwa bakethirwa bai accountable kibatu. I'll give you an example. Kuua kukiuria uria, my good friend. What's the difference between Kibaki and Nandi the term? Kibaki a decide ku appoint cabinet yewe, I rent one. Aba responsibility na mandate fully because you're professional, ndeta ita ngugi eku, because you have authority na profession eku, you report to me. Uria uthithia. But this time round, it's a vice versa. Either someone is, ndi kwigua, tugua noe waziri, noe PS, noe, na ndiri, uka accountable atia. And I feel that's a train, Mheshimiwa Governor wetu ajukite, that's why you see there is delivery. He give you responsibility. Most of the CEC are friends. Imbatega, imbona wa kuchao. They have ability ya ku make decisions na mantu jaka move. Nontu advantage ya mantu jau mati nimbi, nontu nuumba kwithirwa uri accountable. Right? Kenda umba kinya kuthithia changes, you can do it. Menya, utiumba kuthithia changes riria ukwithirwa igwe ugwita ngugi. Na utikwenda uria udirigirite ita ngugi ageterwa at your mercy. That was the problem in the previous regime. Uria ngita kwona waziri, aringiuga, "Nonga mama uge," kana the executive. Because there was a lot of fear to make a decision based on raini iria oe. Kou kwari confusion nyingi. Na ikitumi ukwona ndi tukinyanirite thaa ii, I think Mutuma is speaking from what Kibaki was doing. Get the right people, empower them, do the right thing, report. Nontu nandi ukomba we at the center of governance, ka wi munene o CEO, you can now do what? Ubao thiri. Ketho minya waziri wa health, he decided to call bara baandiki na nukwona media that they resolved to gwita ngugine na bara ba health workers na bakacoka ngugine nontu he understand thina yao, he understands uria kubati na aka report back. That's the difference between what Kibaki was doing that days na uria the current president akuthithia. Na itukwirwa ni bara ba exitite thirikarine io, how he manage, how he runs environment iyo. That's a different inene, na ikio tumitwira twina stagnation inene na thina akwaga uria gukathithia. I hope that micemanio yonthe athithitie, tukona matunda, na twarega kuona matunda, I appealing for Amiru that it's high time ba make decision yao, te emotions. Give a motion kando, na tutware atongeria uria bati. Celeste, do you think mawirane ya yonthe twai ya Meru, Tharaka Nithi, kwina uwezekano bwa yonthe kuthira by 2027 kana na timelines iria bayanite? Nontu, for example, wire Nithi Bridge by 2027 twita kuringa kura, ikethirwa ikwa redirected. Meru level 5 by 2027 tukethirwa twiwitithwa nkathi. Actually, wire 1 year. In 1 year's time, Meru level 5 ikethirwa ikwa level 6 with all those buildings ikethirwa ciwitie and everything okay. To be very objective, Martin, kiuria kiu wamburia, not totally completed. Ugatega magnitude ya Nithi Bridge, na ugatega aria ikathithue ikuruke iri iguru, ti ngugi mputhu ya 2, 3 years. But you said Ika take a long. Ankunenkania ma objective, my own view. Ukethwa ija cibitari ya Meru General, that one I can give a tick, ikethwa ikuthira. Ugatega miradi iria mingi at least to 80%, ikethirwa twi somewhere na ithithitue na irio. But completely go complete, it's a bit uphill task. Here's the catch, Mheshimiwa Kalembe, that mirandi imwe ya national government iria bakua, you know, bakabwithia, then bamikinyithia antu ana, and then a campaign tool ya tweni tamu ingi imwe tubuthirikiririe mirandi ii. Absolutely correct. Uu niu babangite, nontu gintu kia mbere, mirandi iji batere kwambiria from the word go, nontu nio twa campaignite. Uu ndari o UDA. I think my brother Salesio ari UDA kana ni Yeah, Salesio. Wauma, kuringana na thina iria twaritagwa na aria Salesio ari o kiama kia Kuria, Moses Kuria. Ndari mbere UDA. Yes. Twanyanyaswa mono. Actually, ndari kiari na unyanyasaji sana. Kureta UDA in. Yes. Okay. Tweta siasa cia Kiagu kuthorikana, ndarungika siasa cia Kiagu kuthorikana, iria ciari by elections. Gatigatini au bambia milioni 3 ndathura. Ndura, in the, during Muntu utina bia ati Ndura, bro, so. Ndura, in the, during campaign time, jai mantu jaja jonthe twaritie, na itwerite antu. Na nithi itirambia narua. Ungwata? Na una I'm very happy. Na biria bituma mpenda Salesio ke very honest. Nontu kwija kuuga within 1 year nithi ikethirwa ikurungama. Buu ni urongo bungi. But president niwe waugire. Na augire indi nkwenda kwira ni urongo, itirungama, by 1 year wauga. The president said, na niwe wina mbecha. Kari umugeni mono kuuga. Ni mugeni kuuga giki nteto ya kuuga. Muntu uria ni very eloquent, muntu uria very genius, na muntu uria ukeja umuthikira uu. Agwika uu akwira nteto. Anaweza geuza weusi, unakuwa weupe. Ama weupe, unakuwa weusi. Au, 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 au. Na nteto iu cionthe, within 1 year, no tutigerie. Ndauga 1 year, nontu budget iria ingi ikwambiria mweri wa 6, mwaka jwa jungi, teke ikaithirwa ikwa exhausted kabisa itumirika. Actually, ikethirwa ikuthira. Yeah, 2027. 2027, 2026, 2027. Nio nkuugira. 2027, ii ikathira. Ikathira. Kabisa. 26, 27 ikathira. Ikathira. Yes. Ithira 27, 28. Ii, 26, yes. Iria itirimagwa na uria ungi. Biria nkwenda kwonia budget ici ititethia nteto iu cionthe cithirwa ikuthithia ungi. But kintu kiria na plan ya president, iria irio thaa ici. Imwankira thaa ii twambirie buria tutonge, buria tutonge, buria na ukorirwo bwega inya Uhuru kwi miradi ambiritie, na ita complete kuma narua ici. Kukeja kwithirwa tukona president agapiki kuma uria ungi tukomba tukithiragia. O ta uria undi kwija ndapikire miradi ya Muriki, uria undi ndairitire, ndathirikiria. Kwou tukeja kwithirwa tukiumba kwithirwa uu, tukajuke tukathirikiria, at least twethirwa twina continuity na consistency ya mantu uria jombite gwita. Ndura, guni ndenda kuuga uria analyst nani auga, uria ukona opportunity ya gwita kugira mbeca, eh? Nagire. Icia kura ciawe iria nkuru. Cia 2027. Icia kura iria aringire 2022. 2027, i virgin, itiratongwa, itina mbi, kwou ikeja kwangaratania mbeca, twija kuthithia decision cietu, ona mbeca nontu auga. Ii kunenkanirwa thaa ii cia 2022. Icia 2022, kura cietu iria nkuru twarirwe impio, na twaurwa mono, na twathangika nontu Charles, na nyo wona Charles, oro kone akanya, milioni ciaku 3 no utunyirwe. Umaga antu. At least ugataura taura ara kimainaci. Ankurie kimainaci. Are you bitter? Ndina mbita na ukiona nkitheka. Ndina mbita atiri, ndina mbita riria ntikwona maendeleo. Ndina mbita riria uwe nduro kuhost Rindikiria, akwira Gachagua, na ire barabara kuma Kirachene, Kitimene, igeta, no mutegete uu ntegete, igeta mwanka mairi 10, ukaigua i president akiuga State House, barabara ina mbeca. Ndiraguthwa, ndira mbita, riria nkwona urongo bukiaragua. Inga mbica uu ndura. Iturari na empowerment. Irathiurunkite constituency, constituency. Ekuru betwa, batinda na bana batina ngarama. Anene baria ibathitie bwaga kwija. Ringa mbica, baringikamata mbeca iu cionthe ciukamatwa makunia thaa igana inkaro State House. Bakeja ara bageta ekuru baria. Babachangira mbeca, nabo bachoka mbeca iria bagwita gwitwa State House ikongerwa aria. Ndina ma gikundi kiringi ona nkuruki ciringi 36 iria bakugaa bonere. Mbeca iringi ithwa ciina utethio mono nkuruki ya iria cia State House, antu bakai iringi na mona macinani. O mujumbe agetwa na barabara ciawe no cio ciinirwe riria ekuru bari kiri empowerment. Constituency cionthe, kuu ndienda kuuga atiri, utongeria bwa Meru ibwangaratene, na utongeria bwa Meru butikaritie mwananchi. Utongeria bwa Meru bukaritie na aria iguru, no ajumbe ibaere contractor. Ajumbe ibaere bakaria ngugi ciao iria bakuruta na aria bari iguru na aria. Mwananchi e vulnerable. Na uti muntu ukaritie mwananchi, nontu mbeca ii iringi bwaka nontu president kayarire ga. Arindikire akauga ingitirwe kimanja giakwa, mbija akio buri. Empowerment iria baringirwe kinuchu, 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 bakiongaira babathi empowerment bamwe, bakaithirwa bena ithi, bangi babati na transformer bakona, bangi bakanenkerwa ja biria bingi, sundi anenkanaira na aria, na ou ajumbe bo bakathithia nteto ja iriku, nteto ja iu. Ndina ma ka, ampa advice antu betu akua ngikua. Akua ngikua, babu buringa kura rukiri, bukeja kwithwa mbeca, buria mbeca, buringa kura, bukiuga bwina kiao. Kabeni mbeca iburu, ni iria burongeri mauta ciringi 10, jaenami na rubia. Nontu mauta jaenami na rubia jaitia ciringi 10. Thaa ii ngarama igwita Nairobi, i 1100. Na irauma 600, igita ria mbio ria Uhuru, na igita ria nani, ciauma 500. Narua i 1100. Mwana thaa ii ni utimurira, eta cukuru ina bathatu, nontu bwa thina iria irio. Kwou, o ja uria twauga, mbeca rieni, itubuthaniria buru mpara itikaluru nabui. Baba gwita kureta micemanio thina. Mutumwa ugaitinya ndururu eku inya imwe, nontu twamenya nugwita mbeca, ugakaba meeyia, tukaumaira twinthe. Tukeja, tukarumwa biria bikurumwa, lakini meeyia tubatire gwitwa meeyia, na antu bau barathithia ibathitie makosa. Finally, nkithiria, kwi muntu ugire Meru ni two term, tukarembea kuo one term. Ena right ya wara ari kuga two term, kuringana na uria woni bwawe. Nti upinga jau buru. No akan criticize, riria woni ndi na battalion yekwa, na ndi mitare ni nyingi, e one term. Kou nandi itwite parallel. Ete newe two term, nani one term, twacemanirie 2027 ndebene. Ndani, riria ndari nkiura Kawira, uti kirumi antigira, nontu nari jao Kawira. Yes. Ari Mama Defense Forces, ndani o Kithongo. Riria ndeja ari nthea, utiratona mei ya Karembe akiura Kawira. Na utiraria jakwa nontu ndeja bwega ndura au. Narua, ndani etaura kiu kiao kiumwira. Narua na kwona Karembe ria kuuga into biu bionthe biringanirwa amwe mwana inya ncenche na gukathia mono uraretire ona 10,000. No batere gutega muntu ukwaria through kiongo, knowledge na kiu. Kou ndani ngugi ewe i kiu. Ndera geta anyire. No, no. Kalembe, Kalembe, please, please, let's not go there. Nontu Dan atia. Kangwetere. Atia, auga atia, Karembe atiri, no. Atia, atia, numwira akagweta Karembe. Uo tia. Numwira akagweta Karembe. Utia. Nani nontu nchume o utuku. Kimiru. Uria ijire ni wicokagua. Mbitikiria atiri, Let's plan for another day. Lakini atwari na ugwe, ya ugwe. Indakwirira ira antu ja bandani atiri, ibareke kwithwa bena character assassination. Kwou ni utiro ndauga ndo Mutuma. But that is what you're doing right now. Utiro ndauga ndo Mutuma. Kwou ni wanditani gisiasa, bwana Ndula. Nuje wogwe wi muntu umwe, yani uro tureni we mantu jaku ujete ya mutaratara. Ngugi ya siasa ikugera ntaka. Ogerera ukagera. I think iyo mantu tubati, I think iyo mantu tubati change as we move to 20. Mwana aru ejo nontu ndani naringa thimu kuma ntuku ingi cionthe, ntuku cionthe. Na avoid kugweta marietwa ja antu. Nteta kwa Mutuma mutunya biria akuria kwa Mutuma, akainaina, naria kwa Mutuma kabisa ga, na woni nte nao. Agwate akimenya au. Very well. No ti nao ndi, na inya gokawira akuria, thaa ingi na kuria, indi mwananchi i maendeleo akwenda, na barabara iu ketha nithithitue, there, ketha nithithitue, there is no problem. Wauga maendeleo jario isasagwa. Wauga jatio ngeta ucheka, nwije soon, ndere Mutuma. Na woni ndera Kiraitu. Kiraitu ndamwira agwa, ugoro andingira thimu, akambira, indi ndagwire, ndamurega indamwirite. Ndimurega akuringirwa, akuringirwa, acoka deputy speaker. Indamwira Kiraitu ugacindwa. Reka utonyera nteto e, na ndakamata antu ba KPP ndabaikia. Kiraitu atigua, ndi mwe mukuru mumu mono mutwe, ararega kuigua. Andingira ugoro, agucindwa. Ambira ukarembe nurampira. Kaba ndingi muchore o muntu, nura wira muntu ari mbio, etite kugweri nyene. Woni, nteto wagwa, nkira Mutuma, nteto cia mwoyo, nontu inkwenda utongeria bwao bwita atia, bubua. Ntimugwiragia magita jonthe. Kambire Mutuma uju, nontu twitite. Mantu jau ni jabange, ndabange nteto cia uria ciitite, mwankira thaa iji, i ngavana o Meru akaririte giti square, nena 14 billion kana 13 billion iria ikweja, oja uria ngavana ungi anenkerwa. No compete na ntomurume ugwitwa Munya, uria thaa ii utaga wakerwa Munya no atigite giki, kana Kiraitu no atigite giki, kana Munya no atigite giki. Kwou track record nio yomba kuuga nandi uria Mutuma akagita atia, agaperform, nontu uti ngavana Kamau. Okay. Ukarire giti, no mwanka mantu jau akagita atia, jategerwa. Na avoid nteto ya two term, na avoid nteto cia one term, agwate Amiru bonthe abekire amwe, abatongerie. Nontu bonthe ibawe. Very well. Chris anaambia rua, what happened? I thought Kalembe was appointed as a director JKF. Was he removed? Betirwe excesses and wastages. Kiri manja, akuria kiuria kiega ki manja iria ireja kiri parastatals. Ikwaere ya Jomo Kenyatta Foundation, ethithia ya publishing. Na publishing ni etire ki private sector, igita ria Matiang'i. Kwou batu twatigirwe tuti na business. Jomo Kenyatta Foundation itigirwe iti na business iria ikurita. Kwou batigirwe akinto ya scholarship, nio ti kai nene. Lakini mandate jau jomba kukarwa ni sector of education, Minister of Education. Kwou kwa iria ministry igwita na duplicate ya ngugi ingi, no iringanirwe. Ministry yonka ikaita aja? Ikaita. Iyo yatumite wona ikurari na almost parastatal inyingi mono, ciraiti, yeah, na cianyiwa. JKF ni imwe. Na JKF iri imwe cio. Very well. Yes. George Isaac Arua, hello Martin, kindly help me appreciate Bwana Eric for being sober in his analysis of issues. This guy is doing great. Governor Mutuma did well by taking the lead kuunganisha viongozi wote wa Meru kwenda kusikia what the president has for the people of, I mean, for the Meru people. I think Isaac nakureta perspective ingi na ukwirwa pongezi ya Eric, ni George Isaac. Na I think nakureta perspective ingi ya mwesh ya kwithirwa ati, you know, for once at least tukwona atongeria bawatene baita kwaria na mwambo yumwe, you know, somewhere in a faraway land. As opposed to mea muntu umwe araugire turinganitie na mucemanio jwa bwithikire Nakuru sometimes. Ketha no jurikana. Nkujurikana, juria gutari na unity. Yep. Atongeria batetire baria mugambo jumwe, betie into. I think yetire yari blame game. Yeah. Na mbuge, that's one of the factor, na yari agenda number one. Ukothorikana ntuku inauguration ya kunywa muma kwa Governor Isaac Mutuma Ntwethinkia. Kintu kiria aririe kia mbere mbere mi kureta atongeria amwe, kubagwatithania na kugwatithania Amiru. Mari jonthe jo jathatu. Na naciumitie niuntu ukarikana tugwita State House on Friday, Iu nio kintu kia mbere kiria president amucokerie nkatho nakio. Na ugokethwa ari kura e Meru, 2027, aringira Isaac Mutuma Ntwethingia kura, na amucokerie nkatho niuntu uti ringi ona gukari uu, atongeria kuma MCAs. Na actually ni MCAs utiumba kuuga ibaria ba supporta Kawira, babata supporta, bonthe. Bonthe. They were there. MPs bonthe ibario, na betikaniria ati bo batiaria bonthe. Abanenkere governor chance bauge mantu jao jaria bakugirite ndene State House, na president appreciate untu buu. Yeah. Yes. Kalembe, maybe you'd see the opposite. Mantu ja? Kwithirwa ati Ameru ni bagwatanire for once, na beta na bari na mwambo jumwe, as opposed to buria kwakari mbere. To an extent, Meru kwina peace. Na ntienda kwa munafiki. Lakini peace iria i Meru teka ireti Mutuma. Ibatwi turetete peace. Nontu gintu kia mbere batwi tukirujaira na my brother uju thirikari iji, twaringite kelele kuu mono. Na teke thirikari na gunti thirikari, lakini bado twina peace. Na within few minutes, few months, akwa nkauma araki bau kairi. Nakio kia Mutuma. O tondu ndaumarite aga Kawira. Ndithwa nkimumena, ngeta Kiagu, mbone rui ruria rwaturirwe i Kawira ketha ruku ikwipwa, ngeta Machaka, mbone ketha ruku ikwipwa. As who? Na ndi voice of the voiceless, na uria etherwe kajuka mutumwa. Na ndi gunia nkethwa ndiritirite, nontu oversight is a collective responsibility as per the constitution. Na nontu itigumpingira ndega kutega kuthuya uria mbitite. Kiri mantu jaria jonthe thirikari ikuthithia, I'm the final user. Numbigua? Nduro utiumba undetera urogi, ara ndipambiria kuria nkiuga ni irio unegete undetera. Nkauga buu ni urogi. Nontu I'm the final user o mantu jonthe thirikari ikugita atia? Ikureta. Kou nkomba kuthiurunka na roho safi, na tina uthuku. Nkomba kuthiurunka, within nkambiria kuthiurunka. Ndina mweri jwa, mweri juu twakinya mweri jwa ina, irio nkaumaria kibao, twakinya mweri jwa itatu nkarekana na kibao, nikenda mbambirie gutangaza giti kiria nkwenda, nikenda na mpumba kurekana na mantu jau jangi jonthe ntigira mwananchi, mwambiria, mpambiria kuromba giti giakwa kiria ngatangaza. Ndienda kuuga uju, mwankira thaa iji, Mutuma uti makosa aina jo aswa, no tuma tu kidogo, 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 jau akomba kuringa msasa, akomba kuendelea. Niki? Ukaromba loan, nwejagwa grace period e mweri jumwe kuria. Yeah. Mutuma ari ki grace period iria tumwete. E ki grace period, na tutiumba kumuria e ki grace period. Na riria grace period ewe ikathira, nontu nukwona inya budget ni iracokere, yambirie utumirwa etonga nthi, na twona ni gwita bubwega, tutina thina. Twona iti gwita bubwega, tukaria. Iu nio ngugi yetu, nontu tutitini. Very well. Yes. Kou thiri ireti ni Salesio, iguni na mutano uju, ti Mutuma, Mutuma ati mbo tunenkera thiri. Thiri u, Mheshimiwa former governor Kawira Mwangaza augire i thiri ya bukiri, bukiri ya, bukiri nontu ibukuria, ibu, i thiri ibu bwinio ni kuria, ka bukiri, bukiri ya. Na ndaigua nominated MCA Naitore. Naitore augire nayo ni intimidation icio irio, ati gavana ka ku intimidate antu, ibu antu bakiri. I feel change. Ampe au mwicho, au warikia no, ampambirie warikia. Yeah. Every change, change yonthe ni leta ithero, ni ithero ina rattles people, yeah. Kabisa. Nontu I think Mheshimiwa narari center ya the last regime, iria irari kwitongeretue Kawira. Kwou nandi either expectation ciawe itirakinyanira probably uria araendaga. But with the time, mendwiji hakimu ukweli ni muda. Unapatia time ya mantu kagita, jagakinya, jakaumira jonthe. Kawira, I feel Kawira ari thina we wengwa ti county ya Meru. Na imbugaga rimwe president kwi araugite na mbitikanagia noe, Devolution ti individual. Kana ri utara mutongeria, kana governor, for example. Devolution ti governor. Devolution i service iria mwananchi aku receive. Yeah. Iu nio key. Ikeja kwithirwa mutongeria noe kizingiti kana kirigiria kia service delivery yoneka. I agree with the president, urauga no mwanka we deal with the leader, kenda mwananchi atika interrupted. Nontu time iga waste, time wasted itiumba kugwa. Time is always, tuga time, yeah, mbecha, yeah, itiumba kugwatikana kairi. Itwa wastete drama inene mono miaka 2, na peace iu tukwenjoy kambuge relatively, anchokirie heshimiwa MCAs bara ba County Assembly ya Meru, kwithirwa bari firm. Ici, menya ndwiji rimwe, ikaba kwa antu iua, flowers, riria be moyo. Na time yao, counties nyingi nigeretie. Martin, you experience iria uronere Kericho na witnesses. Womba gu appreciate what we have. Actually, womba gu appreciate we have leaders at the assembly, very youthful, babethi, na bakumenya imbi bakwenda. Na kia maana mono, tingwitikia county assembly kere keenda mono kuria kana gukara nthiguru. Most of the MCAs bara beku thaa iji, Martin, they're very young na very youthful, na bena dream na idea ku grow politically. Yeah. Kwou musukumo jwao jwari, let katiba ifanye kazi. Na responsibility yao as assembly ibonere muhimu mono, nontu governor kana uria wari ku atikumba gwitanira ngugi, atikumba gwita ngugi ciawe bwega, na bakageria kubumbanga arema, bakageria umukika indi kana DMK uga ogereria umukunika theji, akaremwa ikunura mbere, na bageretie umukika. By the way, I feel like peace yetu kwenjoy, I attribute mono kiri atongeria baria county assembly, na most important mono mono ki mutongeria twi nawe. Because kiongo ikio kia maana mono, yeah, leadership ya county. Jawe president, sorry, CEO wa county ya Meru, ikeja kwithirwa ta take initiative, ekwembrace atongeria na kwembrace gwita ngugi, then peace yetu tingi tukita tumienjoy. Kou, one thing is, kinya kethe Kalebe nakua twe. Twe, in terms of leadership, man, uje, angwenda politically, mbura Karembe. Ingwitikania Karembe, politically, true, Karembe. Are you threatening? Ari, akwenda kuonia peace. Yani, you cannot measure, you cannot measure peace. Ta kimugate, ugita i toast, ugakoreta. Kenda wikira uu, ethwe nio, na wikira ura ungi, ethwe nio. Karembe, ndukungwata? Thirieri kenda, our time is up. Karemba, nkwenda kukwira, uni ngwitikanirie na Governor Mutuma, na plate ya kilo inene mono, ku ensure. Menya mutongeria ni uria turinga kura at the ballot. Tukwira kuringa kura, nio mathina, nio ngugi yetu ithiraira. Ngugi ya responsibility ya ku ensure there is peace, there is cohesion, na gwiti ngugi ni antu baria twere ngugi. Ikeja kwithirwa ngavana riria twaringire kura Kawira kwaka nafasi, tutinguka iri kutonyera kumutwaria gukaria thirikari. I responsibility ewe e ku ensure aka run na executive na legislatures bara within the framework ya county. Very well. Kethirwa naremerwe na i discipline ciawe, thina iu cionthe icio ciatumire twangaratana. But Mutuma akwewa nontu bwa katiba ni emwere. Not actually, auga katunyirwe, Mutuma twatunyire giti. To be honest, i framework ya katiba iria tuku celebrate 15 years, igwita ngugi iria ibati, nontu katiba ni imwere ngugi based on process iria ciatumirire, na ngavana nawe wengwa aumiria kuleta antu amwe, kubakamata na kwa father figure wa the nation na unit factor. Na iki itumi ukwona Meru ina peace, na iretete kwina shake inene. Of course, kwina change yonthe ina, itharwa ina effect. Madam uu akiaria mheshimiwa, there is no problem. The best thing mbuga uni, mbumba kwira uro tugwira nwe the unifying factor. Kia maana mono ni ku measure response ciawe, icio ciumba kuleta problem. Nontu bwa gintu kimwe, nontu bwa gintu kimwe, nontu bwa gintu kimwe, nontu bwa gintu kimwe. History ni itwitanite. Ngwitikia Munya ati aanire nontu bwa kuria gwita ngugi. Ikanyua. Kajuju ti aandire nontu bwa kwana kuria ngugi. Story ya, the story we all, popular, you know, ntikwenda gucokera. Kou, measure, mutongeria measure wana development, let's, na kanyua karia akaita. Because purely, nwe mutongeria wetu, na inya Karui Kawira, kanyua kawe gatumire twangaratana. Na ku entertain ndoa iji na gucoka kirere, jo Mheshimiwa Karembe akuuga, i rahisi mono gucoka ndoene, but it's unnecessary. Ndoene iu nkwona tucokete because Kawira kiumia kithiru na ayanire ntuku 45, acokerwe giti kiake. So in 45 days, actually, should be now, no, kiumia gikuthira, it should be 38 days now. Then ntuku 38, expect the worst. Atu appreciate number one, unity iji ni untu bwa governor Mutuma M'Ethingia. His first days after swearing in, na akaria nthiguru na akuru ba Njuri, issues iria baraisaga igita ria Kawira cia resolved. Na akaria nthiguru na atongeria bonthe ba kanisa, issues iria baraisaga igita ria Kawira cia resolved. Na akaria nthiguru with the veteran politicians, Kiraitu Murungi, Mithika Linturi, Peter Munya, na utigo bakiringa kerere. Na issues iu ciomba kwa resolved. Assembly bakaraga nthiguru now and then. So tutiumba ku rule out ti factor ya peace iria iri Meru. Ultimatum ya ntuku 45 cia Kawira, imbugite aja now 38. Actually nandi ci zero. Ci zero ni untu bwai. Number one, ndaugire atiri, ati bati kwa president ultimatum. President twe wari assembly, igita ria impeachagwa. President twe wari senate, igita riria impeachagwa. President twe wari judge Mwamuye, igita riria anenkanaira judgment iria. Arinenkera the wrong person ultimatum. Igamba riao ria appeal, they, before the three high court, Court of Appeal. Court of Appeal judges. So, no abati kunenkanira ultimatum. But akinenkera president ultimatum Friday, naugire, uria ukunenkanira ultimatum nabati kuurirua i ultimatum ya kunenkanira, niuntu ndi, kethwa ndi na kura Meru, nenkera Isaac Mutuma M'Ethingia. So, ntuku ciawe i zero nandi. Oh, ni three. Ni three. So guys, mbitikirie tuthiririe au mubango gicunki siasa rwari. Mheshimiwa Kalembe, thank you very much nontu bwa kuja. Bwana Salesio, asante sana. Asante. Tunashukuru. Eric, thank you very much. Nawe mutegeri, asante sana nontu bwa kwithirwa wina batwi kiri mubango gicunki siasa. Comment ciaku kiri Facebook ni nyingi sana. Titikethe no tuithome cionthe ikathira, but mbitikirie nthome ijiri ithatu. Maore Junior Rua Martin, we have that youths from Igembe Central who are part of the team ya governor who never received a pay at State House. Ambia Salesio aongee na Itonga Mbiti ampe the list, he wants the team leader. Matt Silas Arua, so sad to see Salesio, the Meru Omutata, talking about going to State House to be paid. Frank Fame Arua, Meru is no longer in safe hands. Honorable Mutuma M'Ethingia, message is very clear. Kwina ngioku Arua, okay. Louis Budtoni, I end to read this one. Arua, is it? Okay, a minute. Okay, got it. Arua, the new unpopular opinion, ibomita. Arua, the new Dawn team really fought hard for this government. They fought like true warriors, and I truly salute them for that. But now they have achieved, I think they need to sit down and agree to disagree or disagree to agree so that they don't end up spoiling what they fought so hard to bring to life. That is just my opinion, and I believe they know exactly what I mean. Aritwa Louis Budtoni. Ukampa kanya ari tuje twarie mantu Kinyanka. Ja New Dawn one day. Of course. Yes. Martin, my very good friend, arua atiri, way forward, time, arua, hello Martin, State House visit, Karen visits, Iruduni visits are a waste of public resources and efforts in futility. In futility. Our leaders have failed us. They should ensure that all promises are captured in the budget, not lip service. We are tired of promises not anchored in law. kana budget appropriations. No one should go to State House to beg for development. It is the work of the leaders to demand. That is why we have employed them. Acoka kawa way forward, times have changed and so have also politics. Information era. We can't govern like old single party days. One term it is and not for Kasongo only. We will hold people accountable. Thank you very much, Martin, na thank you very much bara bonthe bombete kwithirwa bakiumbithia mubango wetu nkia siasa. Twambiritie na we mutegeri wa Weru TV na muthikiri wa Weru FM. Asante sana, ona ara ututhikire uri Meru, ome Meru, ome ya Kenya, kwothe tucokeria nkatho. Asanteni sana. Timu ii ya kikosi moja kubwa sana. Eric Muthuji wa mantu ya kisiasa, asante sana bro. Asante sana Mheshimiwa Kalembe. Thank you very much Salesio. Nawe mutegeri wa Weru TV, asante sana. Baraba bombethitie mubango yu, kuma kiri director wa mubango yu, Purity, asante sana. Kiri playout, tukari na Ndunge camera, tukari na Jeremy hapa, asante sana. Who else? Graphics, Kevin, asante sana nontu bwa kumbithia mubango uyu Gicunki kia Siasa. Of course, na Muthuri Muriuki, muthuji wa mubango na muthuji munene ni Bwana John Marete, tumwita Captain. Uu mbitwa Martin Wechungi Ondole, asante sana and good night. It's been real, for real.